Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester, bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran surtido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full surtí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos papa bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto loto. Insta cash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X lucky tres. Ban cue. Mini mega cu mega plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kiko cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. The Lucky 8 has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our 8 delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Bo mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion. Nos nunca no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y spaarmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! Bishita Kooyman djaweps 27 di november pa nan famoso Green Thursday. Di shete ora mainta pa shete ora di anochi disfruta di 20% di descuento riba tur loke ta pas den bo crate. Y di 5 ora di atardi pa shete ora di anochi lo tin entretenimiento cu gaita autentico, Santa Claus y photo booth y cos dushi pa un y tur. No perde e tremendo dia di descuento aki y pasa rato dushi cu e famia di Kooyman. Pa mas informacion bishita kooymanbv.com. En we zijn ook bijzonder blij met uw bezoek, want u hebt ook een leuke boodschap voor ons. Is het inderdaad zo dat Nederland sowieso kijkt naar de manier waarop we u technisch kunnen ondersteunen bij dit ontzettende grote project, dat ongetwijfeld vele jaren gaat duren. Maar in die, in die weg naar die duurzame economie en duurzame energie wil Nederland graag bijdragen met een stevig bedrag. met een bedrag van 53,6 miljoen euro. en dat staat ongeveer gelijk aan 110 miljoen Arubaanse, Arubaanse florin. Aan de, aan de versterking van het elektriciteitsnetwerk. want dat is met groene energie noodzakelijk. Het is sowieso noodzakelijk, dat merken wij ook elke dag in Nederland. En in deze traject hebben wij Nederland verzocht, de Nederlandse regering, om ons daarin te ondersteunen voor de energieontwikkeling op Aruba. Uh, en dat past zo mooi uh, in uh, de belangrijke besluiten die we nemen om Aruba naar een andere ontwikkeling te brengen. Dus hartelijk dank, dank voor uw aanwezigheid. Dus veel waardering, veel waardering voor u, veel waardering voor uw inzet en veel waardering voor de relaties binnen ons vorm. Masha, masha, dank. Dus. Gobierno di Aruba. Nos. T'ei pa pueblo. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Contento cu bo tey cu nos un biaha mas. Bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, mi kier acorda bo na e momentonan aki cu nos tin nos restaurantan cu ta warda bo. Por ehempel, awor aki bo ta bay PF Chang. PF Chang ku ta keda na Gloria, tambe nos ta warda bo na Olive Garden, tambe na Gloria, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe ta efei trempan. Kòrda ku nos tin Stay and Play pa e muchanan hunga. I kòrda tambe ariba The Movies, kaminda bo por mira bo pelikula den diferente sala amplio, konfortabel pa abo bai huntu ku bo pareha o bo famia. Bishita Gloria den momentonan aki. Prepara tambe pa fin di aña pasobra nan tin e Gloria Market kaminda bo por hasi un Christmas dinner pa bo kompania. Bai si kanan buska mas informashon ariba e menu ku nan tin pa bo pone un selebrashon kompleto aya na Gloria. Taco Bell ta keda na Noord, Sasaki, Santa Cruz y patras di Corte na Kinikini Building. E burrito, e soft taco, e hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda bo den momentonan aki. Grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. Ritz, Ritz ta warda bo na Bubali, na LG Smith Boulevard, Dakota y tambe na Sabaneta. Nan tin fo'i trempan desayuno y na e momentonan aki nan tin un special cuminda cayente cu ta warda ariba bo. Pasa un rato na un di e Ritz-nan. Tambe corda cu nan tin e super sabroso y basket, burgers, tur cos nan tin pa bo durante oranan di atardi. Figo ta keda banda di Ritz na Dakota. Bo mes por crea bo mes un pasta, bo mes un pizza, pasa bo merdia tambe pasobra Te ku ora di anochi bo por pasa kume pizza i tambe pasta na Figo pegá ku Ritz na Dakota. Urataka Center ta warda riba bo, nan tin e lunch ta warda riba bo awor aki. Urataka Center tin bo lunch special tur merdia. Ademas di esei nan tin chicken wings, nan tin pizza, nan tin serbes bon friu, nan tin cocktails, tur esei pasa un rato i disfruta un rato aya na Urataka Center. Aruba, No lubida riba Terras Bar and Café. Ta keda na Sabaneta, pegá ku Ritz. Einan ta habri sinkor djatardi. Tur djaweps, por ehèmpel, tin karaoke. Tur dia bo por yega sinkor, saboriá un bon kuminda ku nan tin pa bo i algu di bebe masha dushi mes. Esei ta na Terras Bar and Café na Sabaneta. Red Fish ta keda ariba Sasaki. E ta keda na Orange Plaza. Bo tin gana di kome un piská, un sòpi di piská, un kalkó krioyo, filet òf mochi, piská korá hent'é, bin Red Fish awor aki. 280 66 66. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. 11 florin ku 50 sèn bo ta haya bo kuminda sabroso saká bo dilanti pa bo bai kuné. Wendy's tin fo'i trempan bo desayuno. Bin saboreá un desayuno fo'i trempan ke webo di bèrdat ku asta pan ku webo i dòbel webo den bo pan. Pasa bo mèrdia, buska bo galiña, bo salada. Tambe nos tin pa bo e baked potato i e sandwichnan sabroso, kombo òf soso na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Tucha mars nan ta será. Resto di dia den siman nan ta habrí te ku nuebe or di anochi. Bo por tuma kontakto ku nan na 582, 49, 50 i asina bo por hasi bo pedido òf tambe hasi reservashon i yega sinta kome den nos dining room i nos ta sirbi bo e kuminda, un kowloon, tambe nos tin pa bo e kowloon soup. E wonton soup, nos tin nasi goreng special, bami goreng, steak a la parrilla, chicken a la parrilla, tur e cumindanan sabroso, mixed fried rice nos tin pa bo na Kowloon. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan tei ku e special pa bo merdia, pa bo buska bo kuminda, bin sinta kome bo kuminda kayente merdia komo special. Tambe nos tin un menu kaminda ku abo por kis loke bo ta desea, apart di e special ku nan tin na The Grand Fish dilanti Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy. Un salada, un wrap, un sop, Subway tine. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano. Bo ta pasa e rotonde despues di Santana, e promé rotonde bai nort, na bo man drechi bo ta hay'é. Esei ta na Café Marily. Tambe Marina Pirata ta habrí seis or djatardi. Tur dia, ku eksepshon di djamars, pa abo bin kome bo kuminda sintá riba e pir rondoná di piská. Nos ta warda bo na Marina Pirata. Aruba su loteria ta parti plaka riba e pueblo, kòrda bon ku tur tur dia tin loto di dia. Tur djamars, tur djabièrnè tin Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra, bo ta hunga bo loto sinku ku kuater florin so, premionan grandi. Bo por hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí, e mashin mes ta saka e ganadó. Hunga bo Lucky Tree, bo wega di katochi, dal bo multi extra riba dje, tambe ta posibel i bo tin chèns di gana extra plaka ku Aruba su loteria. Marichi Printing. Abo ke print shirt, nos tin e shirtnan pa bo. Nos tin tur size, tur color di shirt ta warda riba bo. Aya na Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Bin serka nos y nos ta print loke ku abo kier ariba bo shirt. Eden Garden ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Nos ta sera djaluna. Bin un rato na Eden Garden, pidi bo kofi. Amor perfecto, pidi bo desayuno fo'i trempan. Sinta ei den, tin un sala, seccion priva tambe, caminda bo por tene un celebracion of un comemento priva sin ningun problema. Merdia nos tin lunch special, bin saboria un lunch awor aki na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, cinco di marduga nos ta habri. Caminda bo por haci ehercicio, tene bo curpa den condicion. Pasa Hardcore na Cero Blanco. Bingo Aruba, keda corda bo cu djadomingo abo por hunga bingo. Tambe tur djaweps, Shetore Bingo Digital. Awor aki nos ta on preparando pa e bingo cu tin mas cu 100,000 florin na premio. E Give Back Bingo y hunto cu Bingo Aruba 24 ora ta join pa asina reparti 10,000 florin. Dies instancia ta haya mil florin cada uno como sosten pa nan por haci nan proyectonan. Tur esey hunto cu Bingo Aruba Ku dia dieskuater di desèmber ta bai tin su último wega di bingo ku mas ku 100,000 florin. I bo por kumpra bo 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 ticketnan di bingo pa shen florin pa bo hunga bo dies weganan i e promé wega ta kuminsá na 5000, e último wega number dies ta 30,000 florin na premio. Probechá ku e wega di bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal. P'esei ta pa kòrá e mihó serbes, Serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto, awor ku sabornan nobo, busk'é den tur supermerkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo, unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Tambe kòrda riba Purina, e kuminda pa bo maskota, Friskies pa e pushi, Dog Chow i Puppy Chow pa e kachó. Kumprando 25 florin, bai riba e página di Facebook di kompra, haya sa unda bo por kumpra 25 florin òf mas di Purina i chèns di gana 1000 florin kèsh i un aña di kuminda pa bo maskota. Esei ta ku Purina. Aruba kòrdando bo tambe riba La Moderna te pakus di pueblo. Fin di aña ta yegando, bo mester bo pañanan pa bo bai bo Christmas dinner, un bunita camisa cu dashi, un carson, sapatonan Florsheim. Nos tin tur pa bo. Sí, na unda? Na La Moderna, e pacus di pueblo di Aruba, caminda tur hende ta drenta y sali bon bisti. Nos ta bende tela, jeans bunita, kets, sapato, pa mucha y pa adulto, hende homber y hende muher. Yega cerca nos aya na La Moderna. Prolift ta bende bo forklifter y pallet jack. Nos ta keda na e edificio di bowling cu nos showroom. Pasa bishita nos un rato. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita. Bo ta bay haci saca bo permiso como persona stranhero, bin haci bo testnan na Laboratorio Familiar, e ta bay hopi lihe. Tambe. Na laboratorio familiar nos por hasi tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, pa bo prevení melesanan di kurason, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko. Tambe tèstnan ku nos por hasi pa bo ta tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Laboratorio familiar ta warda bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Kòrda riba molen ku tin ambiente te ku tres or di siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Pafó tin un trùk kaminda bo por kome den oranan di mardugá. Tambe un algo sabroso. Food Fair di Birkenstock, Sandalianan konfortabel pa bo pia bo ta haye na Birkenstock Store. Pasa bishitá nan riba LG Smith Boulevard. Tambe mi kier invitá bo pa bo pasa na Backstage Salon. Pasobra e manicure e pedicure, massage facial ta masha importante y ora cu bo drenta na backstage salon, ora cu bo sali for dje lugar ey, bo ta sali cu un paz mental total pa e trankilidad cu tin den e lugar aki. Island Finance ke haci bo dianan di fiesta uno real. Manera ku bo kier ku un sosten finansiero. Buska un préstamo na Island Finance pa bo sera bo aña felis i kontentu. Island Finance ta warda ariba abo na un di su branchnan pa asina yuda bo ku un préstamo pa bo sera un aña ku un biahe òf hasi trabounan ku falta ainda òf kumpra loke bo mester pa fin di aña. Kentucky Fried Chicken tambe ta ei pa bo kòrda bon buska bo basket, buska bo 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 bucket di bintiun pida, di diesinku pida, tur esei Kentucky Fried Chicken tin. Nan tin wrap tambe. Bai buska di bo, buska bo combo, bo three piece combo, bo five piece combo, tur esei Kentucky Fried Chicken tin pa bo. E drive thru I e dining room ta warda ariba bo. Nos tei pa bo na unda? Na Kentucky Fried Chicken. Finger licking good. Aruba, kordando bo ariba Oxygen Cocktail Lounge, kaminda ku abo por bin lunch tur dia. E ta keda shen meter pariba di e post di ambulans na Wayaca. Merdia nan tin lunch. Bin pasa un rato. Bin kome dushi. Probecha ora ku tin chicken wings. Prepara pa fin di siman. Kaminda tin ambiente masha dushi mes aya na Oxygen Cocktail Lounge. Djabièrnè happy hour, djasabra tambe, djadumingu ambiente, tres dia di fin di siman yená ku ambiente abo mag di join e ambiente dushi ku tin aya na Oxygen Cocktail Lounge. Do It Center i Super Do It Center. Nos ta keda na Kamakuri, Sabaneta i tambe Super Do It Center na Shaba. Tur material pa instalashon di koriente, tur material pa karpinteria, tambe materialnan di konstrukshon, nos tin nan pa bo. Kòrda ku na Super Do It Center nos tin un supermerkado, nos tin nos mes un bakery, nos tin fruta, berdura, karni. Nos ta bende tambe komestibles, bin un rato, pan, bolo, prepará den Super Do It Center mes, den su bakery. Ora bo drenta bo ta un sekshon di paña, bin kumpra bo pañanan aya na Super Do It Center ku ta warda ariba bo. Wing Tun Home Center ta kla pa muebla bo kas, bin buska bo mueblesnan, paga poko poko sin interes, esei ta loke nan ta ofresé bo ku nan layaway plan. Bo mester kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa pone den sala, kashi pa pone den kamber, Pasa un rato na Wintun, barnan di quartzstone, marmer of granit, nos tin tur pa bo aya na Wintun Home Center cu ta warda ariba bo. Tur cos pa bo bar y restaurant, pa bo cushina na cas tambe nos tin tur weya, tur tayo, bestek, hopi cos pa warda cuminda, bakinan special, cos bakinan pa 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 hiba paña laba, tur esey nos tin pa bo na Wintun. Bin kanta den wintun i bo ta haya tur loke bo mester. Spilnan grandi pa pone den kamber tambe nos tin. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Kora bon nos ta den luna di november. Bo ta buskando un airco, bo airco a daña, bo mester un airco nobo. Bin probecha bin buska bo airco nobo nobo na Cool Squad. E Boreal e ta kuminsá na 429 florin. Full luna di november, Black Friday, aya na Cool Squad cu e Boreal na San Nicolas. Bin bishita nos, nos mesa di lever pa bo. Candle oil miho azeta, e boter cora tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Motor di auto, motor di transmission, tur esey nos tin pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di catochi, dos, tres, cuater cifra. Premionan bon bon paga. Esei ta Big Wheel Lottery. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel drenta den, kumpra bo sorteo di diario i Super 4. Ecotec, e baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Tene e rònt di bo kas limpi pa fin di aña. E bakinan residensial i komersial tambe nos tin pa bo. Pa bo negoshi, nos mes ta lanta e baki bai kuné, lanta e sushi bai kuné, laga tur e área limpi limpi. Esei ta danki na Ecotec. Autocar, Bo ke habri aña ku un outo nobo? Bin probechá bin Autocar buska bo pick-up. Nan ta den e área den ambiente di Black Friday. Pick-up aki blou bo ta haye ku 10,000 florin di deskuento, 59,990 e ta four by four standard, anto bo ta haya 10,000 florin di deskuento. Awor el a bira 59,990. E otro ku ta full equip automatic Tabata 79,990, esaki full 2026, el a bira awor 69,990. E ta hybrid, automatic y full full equip. Bin cumpr'é. Nan ta warda bo cu prijs special awor aki na All To Car. Campeon ta warda bo cu e pisca fresco, e siboyo pica tempera den su boter, banana pa bo hasa, jampou y pargo y. Bo mes sa, bin buska di bo kòrtá kaba den su saka bo bo bai kuné. E pan dushi krioyo, mainta shetor i mei kampion ta habi ku krokèt pastechi. Tambe bo ta haya hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. Bin bishitá nos un rato. Kòrda ku nan tin frio tambe pa e pueblo di Aruba. E frionan sabroso ta warda bo na kampion. Nos ta habi shetor i mei i nos ta sera tres or. Smart System Security, Bo mester di alarma i camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi? Laga nos handle e pa bo. Laga nos cuida bo. Laga nos ta parti di bo seguridad. Nos tin patruyanan riba caya. Laga nos pone e sistema di alarma, smoke detector, alarma, camera, tur cos i nos ta monitor e conan pa bo nechi nechi pa bo cas i pa bo negoshi. Esey ta Smart Systems. 588 4259 Oxi Plus. Bo ke biba largo? Bo ke rek bo bida ku un par di aña? Bebe Oxi Plus. Bon pa preshon, bon pa bo bista, bon pa kontrolá bo diabetes. Tur esei. P'esei, kumpr'é na Botica Santa Cruz i bo tin chèns di gana flat screen. Esei ta e premio di Oxi Plus. Kooiman, arma bo kas paden i pafó. Kooiman ta warda riba bo. Esei ta Kooiman. Kooiman t'ei ku tur loke abo tin mester pa e temporada di verfmentu di kas pa fin di aña, tur kolor, pa lanta e balor di bo kas i duna bo kas un aire fresko i nobo ku e pinturanan di Kooiman. Bin bishita nos, papia ku nos, nos ta splika bo i duna bo algun kolor ku lo resaltá den bo hogar. I esei ta ku Kooiman su verfnan pa e temporada di fin di aña. Restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar ta warda bo pa bou di kurá di airport. Òf bo ta haya Café de Plaza tambe na Seaport Marketplace. I ke pasa aki den Wilhelminastraat ta warda bo tambe ku e lunch den momentunan aki. Tambe nos tin dinner y den e area di Hotel Sopranos ta warda bo. Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch y dinner. Y si bo ke come carni o bo ke come pisca, Fishes and More. Y tambe Tango t'ey pa bo. Bin seca nos aya den e area di hotel. Airtec tin bo airco nobo pa bo. Bo airco nobo nobo ta di Airtec na playa cu tin tambe ganga riba airco Midea, 525 florin. Nan tin un ganga, ta un Black Friday sale nan tin enanan na Curiestraat 2. Yama nan 583 9944 y nan ta bin trece e airco nobo nobo pa bo y bo ta paga swipe of cash ora cu e airco yega. Apex ta na Barcadera. Bo ta bezig ku trabou di konstrukshon, bo mester di sement? Awel, Apex ta trese e sement pa bo. Nan ta bende pavers, klinkers, blòki, santo. Tambe nos ta deliver pa bo sin ningun problema. Post Aruba NV. Abo tin un kompania, anto bo ke un servisio korporativo? Post Aruba NV tine pa bo di kurir i di bode. Nos ta hiba tur bo konan pa bo, nechi nechi bo envelop, bo kartanan etc. Tambe bo resibonan, tur kos ku bo tin. 592 0804 ta e number di telefon. I ainda bo por shop online pa fin di aña ku e-post. Unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta bo por nos ta hiba e konan pa bo ora ku nan yega. Blossoms Restaurant awor aki tin 25% di descuento. Pa bo yega na Blossoms, bo tin cu drenta e parking lot cu tin patras di Blossoms, subi trapi pa parti patras. Pasobra awor aki nan ta renobando e parti dilanti. December tur cos lo ta on back. P'esey, bay Blossoms bay come, subi patras, Bai sinta come n'e mes di Teppanyaki y bo ta haya 25% como local. Nos ta warda riba bo aya na Blossoms Restaurant. 5863388. Un 65 ta e number di Forenses. Ken ta Forenses? Forenses ta e compania cu ta documenta e accidentenan cu abo ta envolvi aden den cu bo vehiculo. Bo ta yama nos na un 65, nos ta yega cerca bo. y nos ta documenta tur cos y prome cu bo yega na bo seguro e informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki na un 65. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi tuma contacto cu nos pasobra nos ta e dokternan di drecha dak kita dak pone dak tur tipo di dak Tambe na A to Z nos ta hasi trabou di construction, nos ta hasi renobacion, bijbouw, basha vloer, lanta muraya, tur esey ta parti di nos servicio. 7414810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio abou, tur esey nos por hasi pa bo como Atco Heavy Equipment. Transporta un container di un lugar pa otro, no lubida cu Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta caminda cu bo por cumpra tur loke bo mester pa bo administratie ta up to date. Por ehempel agenda tambe di binti 26 nos tin nan caba. Nos tin pa bo tambe e ordener, pen, potlood, envelopes, paper clips, niet machine. Tur esaki nos tin pa bo na Office Systems Aruba cu ta keda na Frankrijkstraat. Y e stoel di seto andes Tambe ta warda ariba abo na Office Systems Aruba. Bin bishita nos, nos t'ei pa bo pa sirbi bo ku tur loke ta kos di ofisina. Nachico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, tambe seguro di bida, seguro di entiero i tambe seguro di biahe. Bishita Nachico awe na Dakota, Sabaneta, nos ta warda bo, bin papia ku nos hendenan, sera bo deal mesora ku Nachico i gosa di hopi benefisio ku Nachico tin pa nan klientenan. CarQuest ta keda na Piedra Plat, abo ta un hende ku ta gusta laba outo, kuida bo outo nechi, limpi, bin CarQuest pasobra nan tin tur loke bo mester pa laba bo outo. Nan tin tapeitan nobo, nan tin tapa di wiel, bo por haya tambe bo wiper. Tambe bo por haya tur kos pa pa jack auto, bo por haya kos pa tapa auto, bo por haya tambe e taira pa auto nobo, bateria pa auto, verf pa auto, oil filter, air filter, si tin kos ku bo mester pa order, nos por order nan pa bo tambe sin ningun problema na Carquest na Piedra Plat. Fast Ticketing Branch, 24/7 packages pa riba di Wendy's Boulevard ta warda abo, bo ke bai biaha awel e ora e bin serka nos. Bin serka nos, e ora ei bo por biaha trankil pasobra nos ta bende bo e ticket i un atenshon personal ku ora bo ke hasi kambio tin kone ku bo tin ku yena, ID card, checkmic i otro kone esta etc. Nos ta yuda bo ku tur esei aya na Fast Ticketing Branch. Ecogas tin bo bòter di gas pa bo, e bòt di gas chikito. Pueblo ta kontento ku Ecogas a bin duna servisio. Anto mi kier akorda bo mesora. Pa abo bishita nan na Tanki Flip of tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Tur loke bo tin cu haci ta paga na bentana drive thru, nos mes ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Mescos mi kier a bisa bo cu Campeon ta habri te cu tres or, ok? Te cu tres or. Nan tin pargo na mochi, probecha, busca bo pargo pasobra nan tine pa bo. Un cordial bon tardi, a bira 12 or mas 40 minuut, ora exacto kinan den studio, ora cu nos ta trece pa bo otro edicion di Enfoke. Awe nos ta dia djaweps, dia 13 di november di aña 2025. Un dia importante awe shownan. Awe nos rumannan, y mi ta bisa cu hopi orguyo, nos rumannan di Corsou awe ta paralisa, paso awe tardi, awe nochi tuma lugar e wega di Corsou pa Den kuadro di e Kampeonato Mundial di Futbòl di FIFA, segun mi ta kontra Bermuda nan ta hunga awe, e kampeonato den Karibe ainda, i nan mester hunga dos wega mas pa klasifiká i bai pa mundial. Esaki ta e promé. I mi kier a ekspresá for di kinan, i mi ta kere mi por papia den nòmber di mi pueblo, henter pueblo di Aruba, pasobra Henter Aruba y un parti grandi di Corsou tur merdia ta claba manera bolo preto na bruid aki na Enfoke y awe den nomber di tur mi amigonan, mi rumannan y esnan tur nos fanaticonan aki na Aruba nos kier a manda un shout out, un palabra di hopi exito, hopi forsa, sabiduria na e coach, na e dirigentenan di e ekipo nashonal di Kòrsou, pero na tur e hungadornan, pero mas ku tur kos na e gran pueblo di Kòrsou, fanátikonan, i mi ke pa Kòrsou sa ku Aruba sigur sigur ta huntu ku boso den esaki, pasobra ora Kòrsou hunga ta Aruba ta hunga, ora Kòrsou gana ta Aruba ta gana, i dia Kòrsou pèrdè Aruba ta pèrdè huntu ku boso, nos ta yora huntu ku boso tambe. Ke men Kòrsou hopi éksito awe. Nos ta bai mira e hunto awe, prepara un ko chikito ei, pa asina nos por mira e wega awe den gran forma, pa nos mustra sosten, apoyo na nos rumannan di Kòrsou. Aki rato tambe nos ta for di Amsterdam, for di Hulanda, nos tin e ultimo informashon relashoná ku e proseso di formashon di gobièrnu na Hulanda. Probablemente nos ta bai informashon for di Colombia tambe, nos tin koleganan For di Colombia, pero cuminsando awe cu nos informenan, Carlos Bermudez ayera tabata den enfoke, pero awe e ta rabia. Ayera el a bin pa papia riba e asunto di e reunion cu tabatin caminda a aproba un mocion relaciona cu e proceso pa trata e Rijkswet. Nan no a trata e Rijkswet ainda. E nomber mes ta bisa bo, un Rijkswet hamas bo por trate na Aruba. Un Rijkswet bo tin ku trate na Hulanda den Conseho di Ministro di Reino. Pero Aruba mester duna aprobacion pa Hulanda por dal bai. Nos no a yega na ainda pasobra na Hulanda awoki e ley a bai Raad van State, mientras ku na Aruba e ley a bai Raad van Advies. Anto ora bin e Conseho di Raad van Advies di mi amigo David Kok y ora bin e Esun di Raad van State di Hulanda, e ori e gobiernonan di Aruba y esun di Hulanda ta evalua si e consehonan ta positivo of no, of kisas e conseho ta pa bo sa cambia un kokinan of adapta kinan. Anto e ori e ta bay e respectivo parlamentonan pa aprobacion total. Esey no tin ainda. Pero prome cu trate E sospechoso di ex sospechoso di husticia Andy Cruz enbolbí e tempo aya den malversacion y enriquecimiento personal y di su famia den Lotto pa Deporte a pone un post riba su red social y e ta insinua cu Mi amigo Carlos Bermudez, ku ta un persona studiá den IT, ta tabata un hefe na departamento di IT di gobièrnu promé ku el a drenta polítika, ta insinuá ku no, ku e ta droga, e ta droga. I mi ta kere sa e kai demasiado mal tera den e pueblo di Nort, Bucurui, Nort, esnan ku konosé Carlos, un hòmber drechi, un nortero tur afó, un hòmber ku ta ku ta de facto lucha pa su pueblo, pa su bario, pa su districto, e ta masha pendiente di Noord, claro, meskos ku tur hende, ma no bo tin un Mike de Meza ta lucha pa San Nicolas, pa pariba di brug. Bo tin tur diferente politiconan ku ta ku ta pa nan bario, pa nan districto. Awel, de caso aki, Carlos Bermudez for di dia drenta den politica ta papia hopi di Noord. Ayer aki den E ta papia di Noord. E ta bisa, e ta manda bisa gobierno, Rene Herdé, ku nan mester asfalt, nan mester sleeping police, nan mester miho iluminacion den e distrito di Noord. Pero Andy Cruz a puntr'é si e ta droga. Anteori e koi kai den maltera. Awor ful su nortero a bin afó. Anto el a kontestá Andy Cruz awe, manera un bon nortero, un bon persona di Bugurui, bo tin ku kontest'é kla i raspá. N'e mes un nivel. Paso Andy Cruz ta kere ku e so por baha di nivel. Awel, hermano, tur hende ta baha yega unda ku bo ta. Pero Carlos Bermudez nunka un bai será. Nunka ta sospechoso di husticia. Nunka inka manda den e pochi suku. Abo no por bisa meskos. Pero ami no ta Carlos Bermudez. Carlos, bis'é bo mes. Mi grandinan, mi hendenan, en feliz memoria, señora Dora Bermudez, señor Dominico Bermudez, a lanta mi cu hopi respet pa hende. Mi tata Dominico Bermudez a siña mi trek un liña. Na momento cu bo pasa e liña ey, ya no necesariamente mi ta bay sigui respeta bo. Pasobra respet bo ta tuma y respet bo ta duna. Awor, despues ku mas pai den prensa kaminda ku mi ta splika pueblo ku djaluna ultimo nos no a trata e lei di Rijkswet. Nos a toka e tema di Rijkswet pero nos no a trata e lei. Ningun momento a aproba o desaproba e lei aki. E dia siguiente mi ta mira ku parlamentario Endy Croes ta saka un post ariba Facebook kaminda e ta puntra Bermudez ta droga? Pasobra djaluna ultimo a duna consensus di Rijkswet anto awe ta yora. Awel, mi no ke perde mucho tempo ku e meneer aki, pero e contesta en todo caso ta no. Esnan ku ta droga ta porta esunnan ku a tira para ariba fondo di Lotto pa Deporte. Esaki ta droga. Esaki. Despues, como minister ainda bo ke lanta un caso contra Lotto pa Deporte pa bo haya mas placa. Esnan ku ta droga t'esunnan ku ta yama sindikatonan pa shouro, pa shouro. Anto awe e ta lembe tras di e sindikatonan aki. Anto manera ku nos ta bisa krioyamente, awo e ta chupa tras di e sindikatonan aki. Awel, señor Endy Croes, esnan di bo famia ku a trafika droga ku a wòrdu gará, anan bo tin ku puntra si nan ta droga. Anan, anan, no bin tira bo kosnan sushi ariba hende. Si bo no tin argumento, miho bo keda keto. Un otro kos, e asunto di e e firmamentonan aki tin mi kansá, tin pueblo kansá. Si boso ta papia di 10,000 voto, hiba e kos ki pa mi notario. Lag'é sertifiké, entreg'é na parlamento pa nos wak e 10,000 votonan aki. Pasobra ta basta di papiamento, nos ke prueba, nos ke mustra. I pa finalisá, Mi kier a bisa esaki, esnan kunukeronan, foral esnan ku ta den e sektor di kria, please yuda mi ku baki lodo ku e gai ku por lastra den. Saludos! Obviamente e homber ta rabiá. E homber ta boos, boos, boos pasobra Carlos Bermudez no ta droga. Awo ora un hende puntra bo si bo ta droga, anto e hende ei ta Andy Cruz. E único imagen ku e pueblo ke tin di Andy Cruz ta e hòmber den bui. Un un ex kriminal, ex sospechoso di hustisia pasobra nan a ser'é, nan a detené, nan a mand'é prizon. Dikon nan a mand'é prizon? No pasobra ku el a sali e mihó studiante di Universidat di Aruba. Nan a mand'é prizon pasobra el a hinka su man den e plaka di loto. Enton awe e ta puntra si Carlos Bermudez, un homber cu scol, un IT'er, un nortero di pura cepa, si Carlos Bermudez ta droga. Y ke men mira unda e nivel di politica na Aruba a yega. Bo ta un parlamentario ta puntra un otro parlamentario of acuse di ta droga. Wow, ta unda nos a yega rumannan. Mi ke menta tanto miedo mep tin pa bin supervision financiero? Claro mester bin! Esey mi a bisa Hendrik Tevreden poko dia riba Facebook. Mi ke men boso tin un colega cu tabata ministro, a hinca su curpa den baina, nan a cere, nan a detene, cere, Evelyn a pone tuma retiro di como minister, pone tuma retiro di mep mes momento na na RST na Sabaneta Camp. Ora ku el a baha, Evelyn ku Rocco a regla pa Ton Royer, pasobra Ton Royer ta kai bou di Evelyn ku Rocco, pasobra Glenbert ta minister mas. Nan dos a regla pa Ton dun'é 10,000 florin pa luna mas. Ke men komo sospechoso di hustisia, su salario ta mas haltu ku komo minister, pasobra e tin e overbruggingstoelage plus 8,000 i piko whatever di su man aserka. Anto awo bosnan ke papia ku boso no ke supervision finansiero, ama bisa e ta bon pa tur, pa avp, pa mep, pa tur. Awo mi por akusa avp pasobra tin problema den mep ku Glenbert Croes. Si mañan avp su hendenan kai den problema, anos ta prome pa bis'é. Pero na e momento aki, meskos ku a pasa tur e tempu ku avp ku Paul Croes, ku Benny Zievinger, tur hende a gosa, tur hende a zundra, awor ta ora di mep. Awor e ku a bolter. Awor ta boso ministernan ta bou investigashon, boso ministernan sospechoso, pero nan a gara boso ministernan ta hinka man den e pòchi suku asta despues ku nan a baha komo minister. Anto awor bosnan di mep, Evelyn, Xiomara, Rocco, ta bisa no, nos no ke supervishon finansiero, nos ta pèrdè outonomia. Kua outonomia, ruman? Esun di hòrtament di plaka? Esun di enrikesimentu ku plaka di loto? Esun ku enrikesimentu ku plaka di utilities? Enrikesimentu ku plaka di AWSS? Nos no a yega na FQ ainda. Ainda nos falta pa yega na e kompania FQ, Finance Quest. Ainda nos yega, nos falta pa yega na Dave Koenen den utilities ku AWSS. Ainda nos falta pa yega na e kontratista den RDA, mi no ta kòrda ni e nòmber, mi sa ken ta e doño si, e ta doño di un kompania di agensia di outo. Ainda nos falta pa yegi nan. Ke men pasenshi, no kuminsá zundra, nos no ke supervishon finansiero, warda! No wòri ku supervishon finansiero, wòri ku fiskal, wòri ku e hulandesnan di RST ku ta na Aruba kaba pa yega seis or di mainta bo kas. Politsi! Esei boso mester wòri kuné. No wòri ku e koi loko nei. Pasobra esei nan ta bin despues. Nan ta bin na kaminda. Nan ta bin di mes. Pero esaki ta e situashon ku tin na momentunan aki. Un diskushon polítiko entre avp ku mep, di kual un parlamentario di mep públikamente ta kuestioná un parlamentario di avp si e ta droga. Awo, ami n konosé Carlos Bermudez, mi n sa si e ta droga, mi n droga kuné, pero mi sa si di ayera el aki den, Di loke mi a wak di su CV, ta un hòmber studiá, e tin dos plak di skol, e ta un IT'er, e tabata un hefe na departamento di gobièrnu di IT. Mi no tende nunka nada malu di dje. Na nòrt nan ta stim'é. El a haña su votonan den su distrikto i awor un shouro, èks sospechoso di hustisia, un hòmber ku a bai será, pasobra na Aruba so bo bai será, bira sospechoso di hustisia, hòrta, hues ta kondená bo na tur nivel. I despues bo bo bira politico hasta bira minister. Anto despues ora bo bira minister cu atrobe bo hinca bo man den e pochi sucu, tur hende ta bisa, Hesu, ay no, el a haci atrobe. Ma ruman, bo confia pushi cu pisca, kico bo ta kere ta bin? Esaki ta fout di Evelyn Wever Croes. Bo a pone un shouro como minister y awor bo ta, y tin bia mi ta hasta pensa cu el a haci pa malo. I awor bo ta bo ta bisa, Esu, nan ta investigando. Pasobra tin keho entregá kontra Endy Croes. Den henter di kui SSA, etcetera. Tin keho entregá tambe kontra Hervé Ruiz, eks kasá di Xiomara Maduro. Nta un ta e ministernan so ta bo investigashon. Nan ruman, famia, kasá, pareha, baisait, eks kasá, tambe nan a hinka den i tambe ta bou di investigashon awor, no di politika, sino di Ministerio Públiko. Strafrecht, investigacionnan penal. Pero aki rato nos lo bai bek riba e tema aki pa nos por sigui combersa y analisa un ke otro. Prome ke esey, ma manera mi a bisa bo, mi ruman Godfried Adem ta for di Amsterdam, Hulanda. Na Hulanda tambe tin desaroyonan tumando lugar den politica. Ta tin eleccion recientemente na luna di october y awor aki e proceso pa formacion a cuminsa. Mi ta mi ta cora te na caminda nan a nombra un verkenner. E verkenner a kuminsá hasi su ròntje, a papia ku partidonan i awe nos ta papia ku Godfried pa pa tende di dje kon leu e proseso di verkenning aki a yega i si ya kaba nos ta bai na un informador òf si ainda nos ta keda na un verkenner òf ta bai na un formateur. Godfried konosé i ta versá riba e tema ki e konosé kon e sistema ta na Hulanda pa esina e por iluminá nos i guia nos aki na Aruba, Kòrsou, Boneiru, tur ku ta mirando kon leu e proseso ta i kiko ta bai pasa konsekuentemente. Mi amigo, tur kos ta di bo ke. Amigo ruman, un felis traimerdia aya na Aruba riba, tambe pa e otronan ku ta mira nos den otro islanan ku ta forma parti di Reino den Mar Caribe. No tin masha cambio den e atmosfera di formacion di gobierno aki na Hulanda. Mester bisa ta dos stap so por a bay dilanti fo'i despues cu boso mes, abo y Spi tabata ultimo aki na Hulanda. Y ta berdad cu a forma un. un nombra un verkenner, un persona ku mester bai orientá pa wak kon e partidonan aki por yega na un mayoria. Esta sigur esnan mas grandi ku a sali ku votonan i haña asiento mester bisa riba di dies sigur. Anto dado momento ainda e kos aki ta kushi por bisa, ainda e verkenner no a sali afó, e verkenner su ultimo kombersashonnan ku el a hiba riba dos ronda di kombersashon ku partidonan, e partidonan di mas grandi pero no a logra na yega na un formashon ni mester bisa tin bista ku partidonan lo ta dispuesto pa por forma un koalishon ku mayoria ku por ta un koalishon ku ta benefisiá e situashon ekonómiko, e situashon sosial i e situashon mester bisa di polítika aki na Hulanda. I di polítika pensa riba e asuntu di e refugiadonan ku ta un lei ku mester a pasa ku no a pasa, problema di bibienda. No ta tur partido ta riba mesun liña. A tabata tin posibilidat ku por a forma un koalishon ku D 66, VVD, CDA, GroenLinks, Partij van de Arbeid, pero esei no a bai dor pasobra señora Dilan Yeşilgöz, ken ta lider di VVD, a demostrá ku e no ke forma ku GroenLinks PvdA. A keda e posibilidat ku si VVD keda afó, lo bo por a yega na un kantidat di ora di 64 asiento. Esei no ta sufisiente. Tini un otro tambe na firmamentu i esei mas bien ta un koalishon mester bisa kaminda bo ta haña bo ku un kantidat di 75 asiento, esei si bo laga VVD afó i GroenLinks PvdA i un otro partido ku por ta BBB. Pero esaki no ta yega un kantidat di 76 asiento. Mester bisa ta tur struktura i strategia a bini e dianan aki riba mesa cual señor Wouter Koolmees, kende ta ex minister akinan y kende awor ki ta director di servicio di NS di treinnan aki na Hulanda, a sinta un siman largo, a hiba dos ronda di conversacion pero ainda no a sali afo. Y mester bisa consecuentemente el a haci pone su raportahe riba papel, el a entrega esaki na señor Bosma, kende tabata presidente di Tweede Kamer aki na Hulanda djamars ultimo. Ayera djarason e miembronan di Tweede Kamer a entrega nan retiro pa awe atrobe instala un Tweede Kamer, esta un Staten nobo aki na Hulanda. 70 persona cara nobo nos a mira pasa awe den pasionan di Tweede Kamer akinan na Hulanda den serkania di Centraal Station aki na Den Haag i esakinan huramentá awe. Mesora ku e huramentashon aki a kaba di tuma lugá e ora ei a kuminsá ku e debate i e punto prinsipal riba agenda tabata kon ta pará ku formashon. Señor Wouter Koolmees kende ta e te ku Algun ora pasá e tabata e verkenner, a entregá su retiro, a entregá i mustra su raportahe i mesora a pidi tambe ku por nombra dos formador. Un ta kos ku sa pasa kinan, mi mes no por kòrda ta kuantu tempu pasá ta tin dos formador pa yuda forma un koalishon, forma un gobièrnu nobo aki na Hulanda i e dos formadornan aki ta señor Hans Wijers, kende ta bini for di e skina di D 66, i Sybrand Buma, kende ta un miembro di CDA i e ta alkalde awor aki na Leeuwarden, kual ta e siudat prinsipal na provinsia di Friesland. Plus, un persona di D 66 i e otro mester bisa Sybrand Buma di CDA, nan dos ta e formador. I e dos formadornan aki mesora a disidí di duna E dos lidernan dje partidonan cual ta D 66 y CDA, kende respectivamente ta señor Rob Jetten y señor Hans Bontebal, e encargo pa nan por sinta anto pone datosnan riba papel. Y cu datosnan riba papel ta yega na un forma di regeerakkoord. Pero esaki tambe tin su critica. Con ta dos partido so a wordo honra pa nan sinta na mesa pa pone cos riba papel, anto pa yega na un regeerakkoord, anto kisas den siguiente fase nan dos y hunto cu e formadornan mester bay sinta cu dos mas partido y asina bo ta keda ñabu manera un stoelendans cu ta tras di otro y cu por bira ta un rey di domino cu ta basha den otro. Hecho ta ku mayoria di Tweede Kamer bai di akuerdo ku esaki. Tur esaki tin di haber segun e verkenner, segun e orientador señor Koolmees, ke hecho ku trese trankilidat un ratu. E ke un tussenfase, e ke un un stacionar un stacionaire fase, momento pa partidonan por bai sinta combersa cu otro. Y el a usa un palabra, el a bisa tambe cu dado momento esaki ta un momento cu e dos partidonan aki por sinta cu otro, nan si por haña otro y e ora bo ta haña bo cu ta bin trankilidad pero tambe ta un sorto di tussenmidden politieke weg. Mi no sa cu bo tin pregunta, Patrick. No, mi ta pendiente di con leu e proceso aki ta andando. Abo tin un tempo, bo tin un tempo mas o menos, Godfried, na mente cuanto tempo mas e lo por dura? Mi ta acorda den pasado el a dura casi un aña, pero e biaha aki mi ta sinti cu e ta mustra cu e ta bay keda cla mas prome. Segun tur protocol asina aki e e formadornan, e dos formadornan a haña tempu te ku dia nuebe di desèmber benidero, esta mester bisa ku ta tres siman tini. Anto si nan no sali fo'i djefó, laga nos ban wak ta ki fase nos ta bai aden. Esaki, e tussenfase aki a wòrdu realisá dor di e verkenner aki debí di e tenshon ku tini. Señora Dylan Yesulges ta esun ku n'e momentonan aki ta venenando e posibilidat pa por forma un koalishon aki na Hulanda pasobra e di VVD no ke traha ku GroenLinks PvdA i tabata ta e forma mas fásil pa por a yega na un mayoria di 82 ora e bo por a sinta trankilamente pa bisa redondamente no ke traha. E ke un gabinete ke ta yama Centrum Rechts kaminda e ke por ehèmpel ya 21 di señor Eerdmans kual ta un partido tambe derechista huntu ku nele. Ke menen ta bai mas den parti derechista ta yama e centrum rechts. Anto e ke laga tur aspektonan sosial i e nesesidatnan sosial i e filosofia i ideologia sosial di otro partidonan afó. Ta esei ta e guera ke tini ku GroenLinks, Partij van de Arbeid. E posibilidat pa e por yega na un centrum kabinet mester bisa E ta posibel, e ta posibel, esei si laga nos bisa CDA mester sede pa bai e ora tambe ku un centro gabinet, anto ora bo ta baña bo ku un situacion ku e e e plannan ku tabata tini, e necesidad pa por crea mas vivienda, pa bini ku e posibilidad pa disminui e cantidad di placanan di seguro cu nos ta paga kinana y otro aspecto social lo wordo completamente bari for di riba mesa. Pasobra por ehempel GroenLinks, PvdA dificil e por goberna cu VVD pasobra nan ke pa e personanan cu menos pudiente ki na Hulanda pa aumenta nan uitkering, aumenta nan onderstand. Disminuí e kantidat di plaka ku ta hinka pa defensa. Na lugá di hinka plaka pa defensa, GroenLinks PvdA ke pa subi impuesto pa esnan ku tin plaka. Anto ta nèt einan e VVD tin suendenan den kapitalistanan biba aki na Hulanda. Patrick, manera bo sa, D66 a sali ku 26 asiento, PVV tambe ku 26 asiento, pero e vote getter ta keda señor Geert Wilders si. Ku un miyon seishent sinkuenta i nuebe treshent i trinta i nuebe voto, anto sigui pa Rob Jetten di D 66, kual ta e partido ku a sali ku mas voto si, pero su lider tin ménos ku Geert Wilders, i Rob Jetten a haña un kandidat di un miyon shent noventa i ocho kuatershent sinkuenta i kuater voto. Awel, manera bo ta bisa, e tur dos a haña algu. Esun ta vote gather, Pero esun ta e partido mas grandi. Si mi por conclui y analisa Godfried hunto cu bo, e Rob Jetten ta tin un miho team cu Geert Wilders. Geert Wilders ta manera un tipo one man show y Rob Jetten tin sí. otronan cu tambe haña basta voto, no mes hopi voto cu ne, pero tambe haña mas voto pa carga e partido y haci e partido mas grandi. Pero um, Geert Wilders ta keda un figura ku bo no por drumi riba dje den politica hulandes, e tin su siguidornan y esaki kisas mester ta un, mi ta kere, mi sa bo ta bibi na Godfried, bo tin miho e pols di e pueblo hulandes ku tog den e komunidat di Hulanda ta biba si un sentimiento ku Nton tiki ta basta ku tantu stranhero i tantu permití pa tur hende drenta, haña kas, haña trabou, haña skol, mientras ku pa e hulandes mes no tin. Ta un koko ku nos ta mir'é ta pasando na Merka, ta pasando na otro paisnan, tin ora asta aki banda un tiki, a mir'é na Boneiru hopi, i awor ku bo ta wak ku na Hulanda tambe ta sinti ke men bèrdat ta bo tin otro partidonan ku ta pensa riba otro koko, no solamente asielzoekers, Pero bo no por bira cara pa e realidad ei tampoco, si mi ta mira e bon. Sí, si bo ta mir'el, bo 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 análisis ta kompletamente na su lugá. E punto ta ku Geert Wilders a bin papia loke hopi no ke bisa. E ta papia loke hopi no ke bisa. El a sali for di kuna di VVD, e liberalnan, djeinan el a bira mas derechista, pero teinan el a haña su promé skol si di polítika. Serka un señor defuntu di felis memoria, señor Frits Bolkestein. No lubidá, Bolkestein ta esun ku tambe tabata kontra di refugiadonan aki na Hulanda. E tambe ta esun ku a yama nos islanan rovernest den pasado i el a sali for di e skol ei, pero el a bai bira, e tabata ta un doberman i ora el a lanta su propio partido PVV el a bira un pitbull. Asina bo mester mir'el i laga nos bisa ku e komunidat hulandes hopi bia no tabata ta disidí di subi kaya, hopi bia no tabata ta para kompletamente pa nan derecho. Ta un komunidat hopi pasivo, sigur esnan ku ta biba den parti sur, den partinan mas religioso di Hulanda tabata soportá, soportá i aseptá, aseptá hopi. Hopi di nan mi ta kere Geert Wilders a sagudí nan, habri nan wowo i awe nan ta disidí na vota p'e pasobra tòg e grupo aki ta e nan mes representá. Ningun hende, bo servidor tampoko, i hopi di nos ku ta bini for di Antillas òf for di Aruba òf donde sea, no ta deseá tampoko ku si tin un skol aki banda òf si tin un misa aki banda, bo ta bin pone personanan refugiado den e skol akinan den un den un área abitá. Nos tin eksperensia di Amsterdam Zuidoost den Bijlmer ku ora ku nan a pone den un edifisio bieu di departamento di impuesto, Nan tabata pone kuatershen refugiado, nan a pone kasi e dòbel, ochoshen. Hendenan aki ta traumatisá, nan tin problema, nan tin hopi problema síkiko i nan ta bini for di un área ku no tin regla, no tin norma ni balor. Nan tabata drenta Albert Heijn pluma. Trahadornan mester para laga nan pasa. Mester pone èkstra beveiliger. Mester manda mas polis na Bijlmer. Nan tabata kana riba spor di trein anochi, nan tabata kana spook. Nan tabata mata bestia di hende pa nan por a kome. Anto den un área bo bisa kaminda multikultural, kaminda tin un kantidat grandi di latino, nos hendenan antiyano, afrikano ta biba. Ni eseinan tampoko no por a aseptá i tolerá kon e personanan aki, mayoria nan tabata bin prosedente for di Siria e temporada ei, tabata ta komportá nan mes i nani. Anto no ta deseá esei. Si tin un regla anto òf si tin akuerdo será ku tur paisnan di Europa a bai di akuerdo kuné i taña plaka en grande pa esaki for di pot, for di Bruselas, anto buska por ehempel manera den un diskushon hendenan a trese dilanti, bin ku un delta plan pa refugiadonan anto no, tra islanan, e hulandesnan aki, water waterweg bouwkunde, ta nan Ta nan ta nan kos e ta. Traha isla banda e Wadden eiland ei pone nan ariba anto sera e e e isla aki ku heki. Anto e ora ei bo ta duna nan un lugar pa nan por keda. Kaminda no tin guera pero nan no ta mora si esnan ku pa pa años i desenia ta biba den nan trankilidat riba Hulanda. Godfried danki pa bo tempo nos a keda pendiente. Stopa bo na Aruba pronto pero bo ta yuda mi prome si mi ta seka bo dia djadumingu aki dos siman dia shete. Bueno, bo ta bon bini mera semper y nos lo tin basta trabou pa haci kinan e prome cu ami tambe ship over. Pero ke cariño di semper, di cas pa cas, di curason pa curason, tabata un placer pa por informa bosnan aya na Aruba riba. Chao! Godfried Adam directamente for di Amsterdam, Hulanda. Godfried ta papiando di e verkenner y Na Aruba nos ta yam'é informador. Ta bon pa mi kòrda bo ku na Aruba den elekshon di aña 2017 abogado Arie Swan, abogado penshoná Arie Swan tabata e informador pa forma e gobièrnu na 2017. E tempu tabata e gobièrnu di mep, por i red. Den e elekshon di aña 2021 ku ta e formashon ku a bira mep i rais i nan bo ta tin Ex parlamentario, politico, pero awor ki pensioná, Eddie Werleman tabata informador hunto cu Tisa Lasort, cu ta CEO di AHATA. Y den eleccion di aña 2024, dus na eleccion ta dia 6, si mi ta equivoca dia 11 di december 2024, gobernador a nombra señora Tisa Lasort tambe como informador. Y despues Masha lihé el a ripará ku tin un aserkamentu òf tin un posibilidat di gobièrnu entre avp i Futuro i na e momento ei el gobernador a nombra Mike Eman komo formador pero Mike Eman a skohe ori pa laga Gerlin Cruz tambe bira formador pa asina nan dos pa e tambe sera konosí ku e proseso di formashon anteori a nombra dos formador Gerlin Cruz i Mike Eman ku despues a forma e gobièrnu ku na luna di mart. 28 di mart 2025 a huramentá. Asina e proseso aki a bai. Prome ku mi sigui, Fruteria Santo Domingo hay un kargamento di fruta, un kargamento di fruta i berdura fresko, fresko fresko for di Santo Domingo. A pone un preis speshal awe riba awakati. Si ta awakati bo ta buska, pasa na Fruteria Santo Domingo. Kuater awakati pa solamente dies florin. Asina mes, kuater awakati pa dies florin so. Probechá i bai trempan buska bo awakati na Fruteria Santo Domingo i tin hopi kos mas. Djaweps te awe, djaweps di awakati na Fruteria Santo Domingo. Fruteria Santo Domingo ta keda dilanti Hospital Bieu na Playa, dilanti La Granja na Playa. Yega mesora, buska bo awakatinan na kuater pa solamente dies florin. Mientras tanto, Darren van Ommeren, ku ta e presidente di Stichting Smaak, ku ta e organisashon, e fundashon ku ta organisá e Karnaval di Aruba i ku tin e permiso, e lisensia di gobièrnu di Aruba pa e Karnaval di aña diesnuebe, sorry, di aña binti bintiseis, otro aña. Nos di 72 selebrashon di Karnaval ya kaba preparashonnan ta andando i Kontrario na ántes ku bo tin djesun djesun i despues na yanüari karnaval ta kuminsá, den kaso ki Darren a skohe pa kuminsá ku algun aktividat e luna aki ainda meimei di jingle bells, meimei di gaita, meimei di kua menen aki Gran Coquibacoa, tur e e e e Neguito Borges yam'é. Neguito Borjas, ku ta tur e gaiteronan di Venezuela ku nos a konosé, Coquimba, meimei di e All I Want is this Christmas, tur e kantikanan aki di Jingle Bells, nos ta bai konta joke tambe i nos ta bai eligí nos Prins i Pancho. Un test ku nos a hasi e aña aki, mirando ku tin hopi posibilidat ku otro aña pa 2026, pa Karnaval 73, algun aktividat di Karnaval lo sosodé den luna di novèmber. Dikon esaki ta? Mirando ku si bo koe awor aki nos tin dia diesinku, por ehèmpel, ta parada grandi di Aruba su Karnaval. Dia diesinku, binti bintiseis ta parada grandi di Aruba su Karnaval, ta e último dia di parada. Den binti binti shete, esaki ta dia shete di februari. Awor un hende por bisa mi, tur aña esaki a pasa, antes tambe tabata por, pero nos ta konsiente ku hopi aña tras di otro aktividatnan di mucha tabata sosodé den siman, nan tin ku bai skol mañan, djadumingu, nan tin ku bai skol djaluna. Nos ta purbando di tur aktividat di mucha sosodé den fin di siman. Anto dor di esei, tur loke mucha ta forma parti di dje ku ta hopi importante pa nos, nan desaroyo, ta sosodé den un wikènt. Anto dor di esei nos ta haña nos ta ekstendé e periodo i mirando ku karnaval ta kuminsá dia diesun di novèmber, ta lógiko ku bo por ferwagt algun aktividat den e luna di novèmber pa e añanan futuro ku ta bin. MB, Den e kaso aki nos ta bai sigui kòmbersá riba esaki, manera komo a bin ta bisa den enfoke mes serka bosnan, Minister President huntu ku Minister di Finansas a bisa nos nos tin ku arma un komishon i traha un Un plan, un plan di kiko nos ta nos ta bai hasi, tantu ku e fondonan ku nos ta pidi i e MB ku nos ta pidi pa e ku e vishon di sinku aña, i esaki nos ta bai hasi. Ban spera ku nos por tine kla den luna di yanüari pa nos por entregá gobièrnu pa nos keda kla ku esaki mas pronto ku ta posibel. Mientras tanto ku Darren ta bisa nos ta bai kuminsá organisá kosnan den novèmber. Un di nan ta e elekshon di Prens ku Pancho. Mi a komprendé ku pastor Jairo Maduro ta un di esunnan ku ta bai partisipá den e elekshon di Prens ku Pancho. Pero mester menshoná ku tambe lo bai tin Prens Ma i Pancho Bisabo. Nan ta bai representá Kiwanis Builders Club i TOB Carnival Group den elekshon di Prins i Pancho benidero. Nos ta bai representá TOB i Kiwanis Builders Club den elekshon di Prins i Pancho e aña aki pa e Carnaval 72. Preparashonnan no a kuminsá kompletamente ainda, nos a djis sera konosí ku e nos entrenador, esun ku ta bai train nos, pero pa e motibu di pasobra ku nos tabata tin CP, Anto nos a djis konosé, nos a sera konosí ku nos entrenador i awor kinan ku CP a pasa nos por bai full full swing den trainingnan. Por spera hopi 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 ambiente mes i hopi harimento paso nos ta bin pa nos ta bin pa hasi show i hasi pret. Si un hende ke yuda nos, mi ta kere por tuma kontakto ku Juffrouw Boston di Kiwanis, nan por tuma kontakto ku òf mayor di mi òf ku e mayor di e Pancho, tambe por. Òf e TOB mes. Sinku, sinku nuebe kuater, uno, uno nuebe, ocho, ocho kuater. E elekshon di Prens di Pancho lo tuma lugá djasabra awo na sentro di bario Dakota. E evento ta kuminsá pa seis or di atardi. I loke bos por spera ta hopi ambiente, bos ta bai hari hopi, bos ta bai hasta haya dolor di bariga di ku hopi bos ta bai hari, pasobra nos show nan ta e ta bai ta hopi bon. Ya, mi mi ta invita tur hende pa bin dje sinku di novèmber, seis or, seis or na sentro di bario Dakota, e ta bai ta hopi hopi lek, nos ta nos ta bin nos ta bin pa gana, so nos ta bai yega duru. Si hendenan ke hari, nan tin dia malo, nan ke bin hari, Esei ta e lugá perfekto pa bin. Hendenan ta bai keda hari, nan ta bai hari nan alma, nan ta bai, hende ta bai tin ambiente, ta bai gritamentu. I ami ku Leandrey mes, nos ta bai hasi hopi kopret. Ami mes, nos a, nos manera papia tiki di e show, ami, ami ku Leandrey mes, nos a keda bou di harimentu, pero e ta bai ta hopi leuk, hopi leuk. Djasabra okinan nos tin bai, nos tin elekshon di Prens i Pancho, nos tin nos kandidatonan ku ta bai ta representa nos grupo TOB i Kiwanis Builders Club. Mi ta invita tur hende pa bin apoya nos, apoya e otronan tambe pa asina nos ta engrandece nos carnaval y esey ta hopi importante. Otro aña, aña 26, nos ta bay cu e tema di Las Vegas, dus nos ta bay presenta tur nos Elvis stan pa den carnaval y nos fakkel ta bay ta e tema di Wild West. Dus nos ta invita boso tur pa pasa serka nos pa 150 florin so bo ta haya bo t-shirt, bo sombre ku tin lus, bo un bandana i bo djes drinksnan pa bo partisipa den e parada. Asina ta laga nos keda pendiente pa e diferente eventonan karnavalesko ku ta bai sosode, ku ta bai kuminsá E luna ki kaba, nos a tin kaba e prome evento di djesun djesun i awor aki bo ta bai tin mas di eventonan manera e elekshon di Prins ku Pancho Benidero i Darren a anunsiá un rato pasá tambe ku den e añanan ku ta bin por spera mas aktividat karnavalesko tambe prome ku yanüari. Esei tin di aber tambe ku kada bia òf e ta keda varia pero segun mi otro aña karnaval ta bai ta mas kòrtiko atrobe. E aña aki. Of e siguiente aña aki, binti binti seis den e kaso aki, si mi ta ekiboká, parada grandi ta djadumingo diesinku di febrüari, ke men djasabra di Karnaval di San Nikolas lo ta dia di San Balentin, Valentine's Day, i su mañan ta e parada grandi di Oranjestad ku ta finalisá nos temporada di Karnaval tambe. I mi si mi no ta ekiboká pa Karnaval 27 ori aña siguiente, E carnaval lo ta mas cortico y un fecha mas dilante ainda den februari. Pero laga nos mira con leu of con esaki ta hinca den otro. Recientemente a tuma lugar un ceremonia special na edificio di Cocolishi. Un persona a participa den e programa di Make a Wish, haci un ultimo deseo y su deseo tabata y nan a kristalis'é pa bin Aruba. I'm from Niagara Falls, Canada. When I was born, I was born with a rare skin condition called AB. It basically means that I have like injuries on my skin. It's very tough for me. Since October of this year, it's been a year since I've been out of the hospital. Why do you like Aruba? The history, the, the weather, obviously. It's very nice. And this is your first time in Aruba? Yes. And what was, was the most impressive part of the island? Uh, the water. You also had an opportunity to meet the Prime Minister. Yes. Tell us a little bit more about that. Uh, uh, we met him when, I was, when they were doing the lighting of the uh, trees for the holiday season. And so he invited me to light them with him. So that was a very good experience. Prime Minister, of course, is a very nice guy, doing a lot of good for Aruba with the plants, reforestation, and my parents. I couldn't come here without them coming with me. So, so I thank them and make a wish for giving me the opportunity to come to this beautiful country. Esei pues ta un hoben ku tin un enfermedad ku lo ta fatal, segun dokternan. Normalmente bo ta yega te ku diesinku aña, el a ya bibando mas, danki Dios, i e ta parti di Make a Wish Foundation. El a pidi, nunka el a bin Aruba, e konosé ful historia di Aruba, e sa tur kos di Aruba, di gobièrnu i tur kos, i el a bin kinan ku krusero i tabata buska tur manera pa yega na gobierno ke ser rekonosí ku e minister president i na waf el a pidi i via via nan a yega te ku a yega asina lou ku nan a yega na prome mandatario ku a invitá e hoben aki pa sende lus di Pasko e siman ku a pasa aki dilanti edifisio di konseho di ministro i despues a invit'é pa bin bishit'é na su ofisina. E bo ta mira ku e trabou no tur ora ta atendé solamente desishonnan etcetera. Esaki tambe ta un hóben di Merka ku a partisipá den e programa di Make a Wish i su deseo ta promé ku algu pas'é ku e ke konosé Aruba. Awèl el a ser rekonosí, el a bin i asta sinta den e stul na Kokolishi nan na halto komo e promé mandatario pa un rato. Tin un or mas bintidos minüt nos tin hoog bezoek aki den studio. Ke men tene kuenta ku e koriente ke awa. Nos ta huntu ku Asha Dongen. Asha Dongen ta relashonista públiko di Web Aruba NV. I e ta huntu ku Shermaine Gil. Konta nos, Web ta na Kotito Squad. Gotito Squad. Gotito Squad, sí. Awe nos a yega, pasobra Gotito sí no a yega asina leu ainda. No. Sobra e kos ei mester keda un sorpresa pa djabièrnè awo. Ok. Pero el a manda su hendenan. Adelantá. Sí. Kiko ti pasa djobièrnè? Sí, bon tardi Bon tardi, Patrick, kon ta bon bai? bai. Sí, awe ami ku Asha tei pa kombersá un poko riba web su servisionan nobo ku e tin i tambe riba nos ayudante Gotito. A manera ku Patrick por a wak riba rednan soshal, e tei bèk. E tei bèk. Sí, e ta ta karnaval sí, pero despues el a tuma un vakansi manera ku nos ta wak riba e postnan ku el a pone riba rednan soshal, pero e tei bèk. I huntu ku Customer Service e ta kla pa asina duna informashon na komunidat, tur informashon ku ta relatá na awa i tambe tipsnan kon pa usa awa mas konsiente. Bo ta kòrda di ki tempu Gotito ta eksistí? Mas ku binti aña. Mas ku binti aña pasá, sí. Mas ku binti aña. Mi ta kòrda un sticker chikitu asina aki ku nan a parti. Asina, nos ta haya na skol, Na plaka e skol, tur rònt. den kende, den frishider i. Sí. Sí. Tabata pa tata Gotito y Elmar ta tin esun di Chispito. Chispito. Pero ta tin red di kilowatt ta mun tin. Correcto, sí. Cuando bo 50 aña tin. Ami ta bai mas atras. Pero esey juist nos a haci cu e campaña, e teaser campaign, no? Cu lanta e nostalgia eigenlijk di e muchanan di e tempo ey, cu awor ta grandi, anto cu awor nan tin cu bai yuda pa educa Pa e e siguiente yunan. generacion, sí. Sí, sí. Pero ya, tabata tabata un tempo dushi. Tin espacio ainda pa pa spaar mas riba awa? Bo ta bou di impresion cu e consumo ta un tiki halto di mas? Patrick, esey semper ta un dilema. Pasobra nos ta ripara, ban bisa, ora nos baha tarifa, lo bo pensa toch cu e ta bira menos, pero e no ta bira menos, e ta bira mas. Dus eigenlijk esey no tin un influencia. Pero nos ta kere sí ku tin maneranan hopi fásil òf maneranan ku no tin un impakto grandi riba bo lifestyle ku bo por spar awa. Anto esei ta un di e tópikonan ku nos lo trese dilanti den e ATIA Expo. Nos ta bai tin un booth einan. Anto den e ATIA e Expo lo tin diferente presentashon tambe. Anto web ta bai duna un presentashon Kaminda nos ta pasa huntu ku e públiko den un calculator, un water calculator. Nos tine riba nos website. Anto nos ta bai habié riba screen y e hendenan ta bai habié riba nan telefon. Anto yori e ta hopi simpel. E sistema ta bai haci bo tur soort di pregunta. Cuanto bia pa dia bo ta baña? Cuanto bia bo ta laba cos di kibra? Ki tipo di wasmachine bo tin? Cuanto biaha bo ta laba bo auto? Preguntanan simpel caminda e sistema por calcula cuanto bo consumo ta. Y no esey so, pero na final e ta bisa bo Unda mas tanto ba gasta bo awa, dus sea ku ta den kushina, den baño òf den bo hardin, i e ta duna bo tips. Dus e ta bai ta un presentashon hopi interaktivo i no dirèkt pa bisa pa pone hende spar awa, pero pa hasi hende konsiente. So si bo bira konsiente e ora ei numa bo ta bai hasi esfuerso pa baha bo konsumo di awa. I i i pa loke ta e parti produkshon Asha, e ta bo kontrol òf e demanda ta mas haltu ku loke web por produsí? E parti di produkshon di awa e ta bou di kontrol. Pero nos ta bezig si di bini ku un di tres planta SVRO tres. Pero esei mas bien di un banda e ta pa remplasá un planta mobil ku nos tin awor aki, pero nos ta bai Expandé e capacidad si pa den futuro, pasobra economia ta crece, nos poblacion ta crece, ta bin mas proyecto y hotel, dus nos mester ta cla pa futuro tambe. Dus den e sentido ey nos ta expandé nos capacidad, pero nos tin e control. Y produccion ta mas facil awendia tambe, toch? Mas eficiente. Juist. Anto esei ta e kos. Anos ta bin di e tempo ku nan ta koi awa di lamá, pas'é ku kalki, ku stoom, ta produsí koriente, awa, pero awendia mi ta komprendé ku e sistema ta ful muchu mas moderno. Sí, awoki nos tin e sea water reverse osmosis. Anto esei ta un sistema. Nos ta koi awa di lamá ketu bai? Ketu bai nos ta koi awa di lamá, pero nos ta push'é dor di membrananan. Esei ta e planta di sea water reverse osmosis. Un par di biaha te ora e yega na e nivel di salo permití den awa. Dus nos, for de rest nos ta saka tur shushedat, tur salo, tur kos. I e ora nos ta agregá e mineralnan i e otro partinan ku ta hasiele e awa di semper. Dus hopi biaha nos ta tende tambe, sí, tempu di e koralnan e awa ta ta smak otro, pero básikamente e ta e mesun kos, solamente e teknologia ta diferente. I e kalidat tambe ta ta mihó ainda. Mihó ku e tempu ayá. Sí, sí, pasobra e ta wòrdu produsí na un mane un sistema será, dus e ta hopi mas safe. I nos laboratorio, pasobra wak aki aya ta tin publikashonnan di hendenan ku ta duda den nos kalidat di awa, bon ku bo ta trese dilanti un rato, nos laboratorio ta iso akreditá. Resientemente nos a reakreditá. Dus e tèstnan ku ta wòrdu hasí ta hopi Sertifiká. sertifiká. Aparte di esei nos ta laga u laboratorio internashonal na na Merka hasi ouditorionan vários biaha pa aña i nos landslaboratorium tambe riba puntonan stratégiko ta tuma tèstnan pa kontrolá e awa. Dus esei e ta ègt nos ta bai un rato den otro kos, pero riba nos wèpsait nos tin na e e subpage kalidat di awa, bo por lesa tur kos bèk i si bo tin mas pregunta semper bo por akudí serka nos. E binmentu di ta wanneer bo ta bisa nos ta desviá un tiki Aha, un tiki so, pasobra Botito ta warda. Mi ta wak asha hopi, mi ta wak asha hopi. Pero e binmentu di e dos tankinan, ma un tanki of e tanki na Santa Cruz i nan, nan halto, i na Alto Vista, esei ta pa no tin nada di haber ku e produkshon, pero mas bien ku e e distribushon di awa. Exactamente, si. E awa di web ta bai den e tanki ni, almasená, i segun e barionan ta konsumí, e ta pòmp. Korekto, si. Dus nos tin tankinan di ku ta den kua nos ta pone awa den planta mes, dus riba tereno di web, bo tin shete tanki i rònt nos isla tambe tin e tankinan ku tur ta riba sero, tòg? Anto esei ta pa motibu di e e gravedat, tòg? Ku e awa ta wòrdu transportá bon. Anto en bèrdat na e tankinan ei nos ta tene el na e nivelnan ku nos por suministrá bintikuater shete pa ful Aruba. Dus for di e tankinan e ta bai den e ret di distribushon di awa pa ful Aruba. Asha, papiando di servicionan nobo, no ta un idea, awor cu mi ta scucha no solamente gobierno pero rond mundo ta papiando mas di food supply, food security etcetera, ta purba promove pa agricultornan ta mas activo, pa criadornan di bestia chikito ta mas activo. Un di e retonan hopi bia ta precisamente awa. Awa esei no tin nada di ber cu web, pasobra web ta produci un di e miho awanan di mundo, pero e awa ta caro si bo ke us'é pa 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 agricultura etcetera. No tin un forma cu web por produci un awa di menos calidad cu no ta pa consumo, no ta pa bebe, pero bo por us'é eventualmente comercial y of pa agricultura, pa pa moha mata. Sí. Patrick, fe tempo cu mi a cuminsa traha na web, esey ta algo cu ta tene nos bezig. Pasobra nos ta hopi consciente cu e awa cu nos ta produci eigenlijk ta di demasiado calidad pa agricultura. Pero e problema mas grandi ta no pa traha e awa di menos calidad, e problema ta pa e yega na e agricultornan. Pasobra esey ke men bo ta bay tin dos diferente red. Un red di awa di bebe y e otro di awa di menos calidad. Y riba un isla asina chikito e ta sali bo hopi caro. Dus e no ta bai sali bo bentahoso. Anto esei ta algo ku te ainda nos no a haña un formula bon p'e. Kimen si bo pone web trahe, pone den un tanki i nan, anto ami bin ku mi truck busk'é hib'é na mi kas of na mi na mi unda ta planta, e ta bai sali karu tòg. Ku e Sí, pasobra bo transport mester i. di e truck, anto un truck pa karga tanto peso di Awa awa ta no ta kobra wega bo. tampoko. No, no. Sí, i nos ta nos ta traha huntu ku Santa Rosa sigur sigur. Dus kada inovashon nobo nos ta evaluá. I nos mester bisa nos tin e tarifa speshal pa kunukeronan. Esei ta bai den koperashon ku Santa Rosa. Dus si abo ta un kunukero i bo ta di opinion ku bo ta bini na remarke, bo ta inskribí na Santa Rosa, nan ta evalu'é, anterior nan ta notifiká nos ku esei e persona ki a ta na ta bini na remarke. Dus esei si nos tin kaba. Hopi bon. Djabièrnè wo. Gotito. Kiko ta kiko? Djabièrnè awo mane ku Petra por wak rondom di web tin dekorashonnan ku ta wòrdu poni pasobra nos ta den preparashon di fin di aña. Mane konosí web ta dekorá rotonde Tur aña, kuminsando for di e rotonde Tanki Flip, esei ta na 2011, dus nos tin dieskuater aña ta hasiendo esaki. Despues ku nan a konstruí e rotonde di Kibaima, mirando kon serka e ta di web, nos a bisa no, e rotonde di Kibaima nos ta bai adopt'é awor, asina dekor'é. I no solamente ku nos ta dekor'é tur fin di aña, pero nos ta dekor'é durante e aña tambe asina ku diferente tema. Por ehèmpel, nos ta dekor'é durante diesocho di mart òf Dia di Rei. Tambe nos ta dekor'é por ehèmpel pa trese awareness, por ehèmpel breast cancer ku nos ta hasi último na òktober. Pero kuminsá dor ku ta fin di aña, e ta un di e temponan mas dushi ku tin. Nos ta ekstendé nos dekorashonnan te na wèp mes. Dus fuera ku nos tin nos dekorashon na rotonde, kual nèt banda di rotonde tambe ainda tin un, por ehèmpel awor aki bo bo por wak un bus. Sí, nos tin un paranda bus ku ta bai ta ful na lus. Sí, en prinsipio nos a pone einan tambe pasobra e ta mas pa e seguridat pasobra nos ta ripará ku tin Varios biaha prome ku nos a yega pone un dekorashonnan tin hende ke bai na e rotonde, anto e ta bira peligroso obviamente i pues e ora nos a pone un dekorashon net un kaminda hopi mas safe e ora ku hende por saka no solamente potret einan pero ku bo por haya e background di e rotonde tambe. Dus e ora p'esei nos tin e dekorashon den manera einan i obviamente si bai mas sùit ta haya e dekorashon di web. E aña aki e tema ta Fantasia di Pasco. Mañan ta bira e inauguracion oficial. Nos ta cuminsa shetor di anochi. Nos ta bay sende e luz na e rotonde di Kibaima prome. Despues nos ta cana bay Zuid y asina nos ta sende e luznan di Fantasia di Pasco. E ta bay den full ambiente di fin di aña, pues ta bay tin musica di grupo di Betico y Las Unicas, ta bay tin diferente tentnan cu diferente instancianan social na unda cu por cumpra bunita obranan di man, ta bay tin dushi cumindan di Pascu y coy bebe. Dus tambe e ta un forma cu bo por aporta bek, no? Dus pa un bon causa. Pues nos ta invita comunidad bin cu famia, bin cu friendsnan, bin pasa agradabel na web mañan anochi shete or di anochi, e ta te diesdos or. Bin pasa, bin wak nos bunita decoracionnan, bo ta drenta e mundo di e fantasia di Pasco. Y saca potret cu Saca Gotito. potret y mañan ta bay ta e official estreno di Gotito. Dus Gotito ta bay tey, dus Gotito ta bay Spera Patrick pa tey mañana, Patrick. Claro, Manera Guapa bolo, Patrick tey. Manera bolo preto no break. Bisa si Patrick a wak un di e comments nan riba e flyer di nos, no? Un hende a bisa manera bolo preto na bereid. Sí, pero mi wak esey tambe. Sí. Sí, dus Gotito ta spera boso tur. Y tambe su squad, obviamente. Su squad tambe lo tey, sí. Mañana anochi shetor. E único cos gratis mañana ta awa, no? Aha, sigur, no? Drink awa ku ijs. E otro bo tin ku paga. Awa ku Esei nan por treat bo. Sí. Balashi cocktail. Sigur, sigur. Join Gotito na web. Esaki ta fantasia di Pasco. Mañan shetor na e rotonde di Kibaima. Ku ta e rotonde net por bo ta bai web. Sí. Ex drive-in. Ex drive-in. I despues ta kana bai web. Kaminda dilanti di e web. I akaba bo pasa tur e dia aki bo mira nan ta prepara. Pero todo kaso mañan anochi shetor. Despues ku nan sende e lusnan na rotondo ta bai sende lusnan tambe ori dilanti di e e planta di web na Balashi i Asha lo tei, Shermaine lo tei, tur hende tambe lo tei, Glen Rock tambe lo tei. Sigur no. Oké, zorg pa seguridat. Klaro, klaro. Ku e kier of no. E mester tei, mane bolo preto na brui. Tur merdida e ta mira enfoke zonder so, pero e tei mañan tambe. Si mi topa Glen Rock, mañan shetor, wak bo yega pa asina bo top'é. Sí, y nos ta bay tin, of eigenlijk nos kier duna un compliment grandi via bo medio, pasobra nos sa cu nan ta scuchando, nos grupo di coleganan cu ta haci tur e adornonan ey. Ah, boso mes haci? Sí, nos mes ta sí. haci. Nos tin un grupo di colega cu boluntariamente pa simannan largo ta tur anochi ta bezig. Dus e ta cuminsa na pensa e tema, despues pa busca e materialnan, Pa zorg cu tin suficiente capacidad di coriente, pasobra nan ta ranca hopi coriente. Dus tur esey, Shari mes ta parti di e team, anto ya echt nan ta incansabel y pa e medio di esaki tambe un danki masha masha grandi mes na tur di e coleganan. Y Patrick si bo ta permiti mi, Tur cos ta di bo, dale bay. Si, mi kier a bisa un rato cu Na e expo ku m'a menshoná awor ei, dus e expo di Atia, mayan djabièrna mèrdia te, dus di un or te ocho or, i djasabra di nuebe or te seis or, web ta bai promové su servisionan ku el a lansa últimamente. Anto un di nan ta Web Aruba Chat. Esei ta un servisio di WhatsApp ku tabata eksistí kaba ku kaminda klientenan por a manda nan preguntanan. Anto e number a kambia. E number tabata sinku dos sinku kuater seis sero sero i awo el a kambia pa dos ocho sero Kuater seis sero sero. Dus nos kier puntra tur hende ku sa usa web Aruba Chat kaba pa hasi e kambio di e number den bo contact list di bo telefon. Nan ta kontestá si no? Mi ta, bueno, mi ta bin pa bo. No, ta asina ku awoki tambe el a bira full automatisá. Dus esei ta AI ta papia ku mi? Ainda no. Ainda no, oké. Ainda no. Nos ta bai yega einan Sí, sí. sí. Pero awo, si bo habri e chat i bo type menu, bo ta haña un um, menu principal ku diferente opshon. Un di e opshonnan ta ku bo por wak bo saldo di kuenta. Dus bo no tin no di warda mas pa nan kontestá bo, no, bo ta hañ'el mesora. Adelantá bo por aki ta spera bo fin di luna. Bo no ta spanta No, mas. no ta spanta. Asta bo por download bo cuenta di awa. Dus si bo kier un ehemplar y bo pa un of otro manera bo no a hañele den bo email of na cas, bo por download e via web Aruba Chat. Pero tambe si bo kier raporta un lekage, tambe tin e opcion eynan cu e ta duna bo e number mesora cu bo por yama. Dus tur e posibilidadnan di e web Aruba Chat nos lo bay promove. na e booth na Atia Expo y tambe mi no sta siba ripara cu awoki bo por paga bo cuenta di awa tambe via pay dot away. Ok. Si, dus den pay dot away na bill payments. Awor aki bo ta wak e Inclui logo web. di web, bo ta klik riba dje, anto bo ta djis scan e code, e, e, e Barcode? stre- sí, eigenlijk e ta un streepjescode ku nos tin Oké. riba e kuenta. Oké. Bo ta scan e, anto e ta hasi e pago mesora. I no esei so, bo ta wak bo saldo mesora despues. Dus, por ta bo tabatin un kuenta atrasá ku bo no sa, e ta notifiká bo einan tambe. Dus, esei ta servisionan nobo ku nos ta bai ta promoviendo na e expo djabièrnè i djasabra. Aparte di e presentashonnan di e kalkulador di konsumo ku m'a papia awor ei. Dus, ya, aparte di e invitashon pa e fantasia di Pasko, nos ta invitá komunidat tambe pa bishitá nos booth na Atia Expo djabièrnè djeskuater i djasabra djesinku di novèmber. E un hende a manda pa bo Asha pa bo mira ku esaki ta na un kas ainda despues di hopi aña wak ei ainda nan tin e sticker ei chikito ei di di gotito. Señora di ainda mi tin mi sticker di gotito den mi baño pa bo sa pa bo tin un bista ku bosnan di web ta hasta den baño di hende. Boso ta tur caminda. Pero Gotito ta corda bo pa sere cranchi. Oh, sí. Y, y Gotito eigenlijk, el a bira un joven awo, no? El a crece. Dus antes, aha, antes e tabata chiquito, pero su pianan a bira mas largo, el a rek un tiki. Hasta su stem, ora e mucha hombernan bira grandi nan ta haya baard in de keel. Wel, Gotito tambe a haya esey. Pero el a bin bek Mas sabí ainda. Hopi mas sabí. Te men djabièrnè mañan shetor, wak pa bo ta na rotonde di Kibaima y despues dilanti web pa bo sera konosí, sera konosí no, pa bo topa ku Gotito atrobe ku ta regresá despues di basta tempo, Asher bin kuné bèk. Si ka web e kòrda bo pa bo kons pa bo konsumí awa na un forma efisiente y pa bo no malgastá awa. Anke ku si bo malgast'é, Asher no ta rabia ku bo. No. Pero e ta pensa pa mihó bo no hasié. Si bo hasié. Bo ta ripar'é ora Gotito manda bo e app fin di luna bisa bo pasa paga. Sí, pero no hasi di mas tampoco, no? No, pero no, no sa si wega, pero berdad, wak, hopi, hopi hende ta pensa, kiko bo sa worry web, mas nos usa, mas entrada pa Bo ta haña, web. sí. Pero e no ta bai asina, No. pasobra mas nos lo mester invertí den mas planta i mas nos usa esei, mas kombustibel i mas emishon ku ta daño pa medio ambiente. Dus esei no ta e, e, kon ta bisa, e solushon final. Dus No. tòg, nos ta bisa, laga nos tur, nos ta hasi nos parti, di parti di web, nos ta invertí kada biaha den ekipo hopi mas efisiente, pero nos no por hasié nos so. Ta huntu ku komunidat ku ta bai usa awa konsientemente, nos lo por tin un impakto riba medio ambiente. Hopi hopi danki na Asha Dongon y na Shermaine Gil awe p'e bishita. Anto nan motibo di nan bishita ta diferente pero un di nan ta pa mañan shetor bo ta hunto cu nan, hunto cu tur e coleganan di Web Aruba NV, empleadonan cu ta traha tur dia, binticuater ora pa dia, pa garantisa cu bo por tin un consumo stabil di, bo por tin un distribucion stabil di coriente y awa. Ku ta bini di hendenan aki. Ta hendenan ku ora e koriente bai bo ta zundra nan, mi Dios. Pero ora ku nan hasi un bon trabou of ora e koriente no bai, ta danki na nan. Ke men, i ora bo ta habri bo kranchi awa, di e awa ta sali shh kore, en ta bai zomaar. Ta hopi kos ta sosodé patras promé ku e awa bini den bo kranchi na bo kas pa bo konsumié. Awe nos a skucha di nan tambe un parti ku. Poko nan ta papia di dje. Semper bo papia di web, bo ta wak e ingeniero ku e e helm riba su kabes, pero un parti importante ta pa zòrg pa abo por tin un produkto di kalidat. P'esei bo tin otro tipo di ingenieronan, analistanan den nan laboratorio ku ta parti esensial. Paso e fásil lo ta pa Saka e awa di lamá, saka e salo, mand'é bo kas. Pero e analistanan, e laborantnan den e laboratorio di web tin ku garantisá ku e awa ku abo ta konsumí ei ta un awa di bon kalidat. I tin bia bo ta hasta hende ta bisa, oh, bo hende ta bira malu lihé, lo ta e awa i web. No, ruman, bo debe komprendé ku e trahadó Asha, Shermaine, nan tambe ta hende. Nan ta kumpra awa na bòter den supermerkado. Te meu awa ei di web nan tambe ta bebe, nan yuna, nan kasá, nan famia, nan mama. E trahadónan di web tambe ke men kere mi, nan ta bai hasi nan mes malu. Ke men e ta algu pa bo sa i esei mi ta kere ta bon pa nos suprayá, no solamente produsí e awa pero. Garantisa cu bo ta un awa di calidad certifica y awe Asha duna nos atrobe e bon noticia cu recientemente e departamento aki di laboratorio di web a ricibi nan recertificacion di ISO cu ta un un standard mundial pa garantisa un cu e procesonan ta tuma lugar corectamente. Ke men, no solamente bo ta bisa loke bo ta haci, pero bo ta haci tambe loke bo ta bisa. Y esey ta loke ta e controlnan cu e e supervisornan aki, esnan cu ta bin test nos, check nos, hopi biaha nan ta hasta hacié sin avisa, pa asina mira cu make sure cu bo no ta bin set up djis paso iso ta bin ban haci conechi, no, nan bin anytime check y e awa ta bon. Hopi danki Romana, nos ta keep in touch. Danki. Mañana shetor nos ta topa. Sigur, sigur. Ok. Ta Asha Dongen hunto cu Charmaine Gil. No solamente web ta den bon noticia den e dia aki. Nos amigonan di Horacio Oduber tambe ta den um, un noticia sumamente positivo. Um, nan ta anuncia orguyosamente cu su Repurposing and Donation Program di hospital a ricibi un mencion honorabel pa responsabilidad social y ambiental durante e International Hospital Federation Awards 2025 entregá durante e Congreso Mundial di Hospital e siman aki na Geneva, na Suiza. E reconocimento aki ta resaltá e compromiso di Hospital di Aruba pa bai mas leu cu cuido di pashent y sostené e comunidad Rubiano en general. Pa medio di iniciativanan innovativo, Hospital lo reusá ekipo y muebles dor di Hasi donashon di artíkulonan di kalidat halto na skolnan lokal, organisashonnan sosial i na NGO's. E hospital tambe ta proveé kuminda na e muchanan ku ta bai skol sin algu di kome i ta ofresé sosten na e famianan kende nan yunan mester di akseso na edukashon privá i spesialisá. Esaki ta e programa di nos amigu John Fun di un. Un un sandwich tur mainta pa e muchanan, duna un man na e muchanan di nesesidat. John Fun tabata traha na hospital, si mi no ta ekiboká e tabata hefe di e kushina di hospital. Pordona mi si mi ta robes, mi ta kòrda John Fun ta traha na hospital si, anto el a kuminsá ku e programa aki. Ku tin añas i te dia djawe ainda mainta trempan hospital ta aportá na esaki, ta prepará sandwichnan etcetera i e ku tur e gasto ku ta bin kuné klaro. Oscar Lee Garcia, un di e un di e policy makersnan na hospital ku pashon a presentá e programa na e team di I na e team di International Hospital Federation, poniendo Hospital di Aruba entre e finalistanan mundial distinguí pa nan trabou impactante. Nos team ta sigui demostrá cu cuido médico ta trata di yuda henter nos comunidad, no solamente trata e pashentnan, asina Jaco Vroegop, cu ta director di Horacio Oduber Hospital, a duna di conoce. E mencion honorabel aki ta celebra e pasion, mision y dedicacion diario di nos personal. Hospital ta mas cu un hospital, e ta un forsa pa progreso di Aruba. Asina Jaco Vroegop a finalisa bisando hospital ta extende su gratitud na tur miembro di nan personal cu ta haci esfuersonan enfoca riba e comunidad aki posibel. Pabien na Jaco Vroegop, Gregory Kroeze, Henter e ekipo, Charmaine, Charlene Huntington, henter e ekipo di hospital, Yuri Cáceres tambe ta den e e e e directiva awendia di hospital. Ta hopi hende tin tras di e cara e e imagen bo ta wak di hospital. Ta hopi hende tin tras y ta hopi y mi ta bisa esaki pasobra mi a kabi pasa den dje ultimo ultimo dianan aki. Ku ora bo tin hende sernan keri interná, e no ta bai djis pa djis un servisio. E no ta bai bo tin ku atendé un hende ta malu, duna un remedi pa hasi un angua. E ta bai pa e care, e kuido, kon nan ta trata bo. Tin ora nan ta trata bo i kòrda bon, hende ku bai hospital no ta bai pa fiesta. Ora kos ta bon bo no ta bai hospital. Ta ora bo bira malu, bo tin dolor, ora ku Bo no sa kiko mas, bo ta yega hospital. Anto nan mester tin hende no solamente nursenan, dokternan, specialista pa brinda bo kuido mesora, pero nan tin ku vang bo op tambe. Pasobra bo ta yega ku yená di emocion, bo ta yega ku tristesa, bo ta yega ku spanto, den panico. Anto nan tin na un forma profesional, humano, atende ku bo i brinda bo e kuido necesario i esaki ta bon pa nos keda. Enfoká i suprayá e ròl di hospital den e komunidat di nos isla. Vooral un komunidat chikitu, di un isla chikitu, ku ta un hospital nos tin. I tin nan nos tin ku end up. Ke men hendenan aki ta e esun ku ta usar pa mantené nos na bida, pa kual tin bia ta bon pa nos manda i duna nan e kredito nesesario, saludá nan i pa nan tur sa ku nos stima nan hopi i ku nos ta hopi orguyoso di nan. Ora mi mira e premionan aki, òf ainda nan no a gana e premio, pero Aruba tabata finalista i mi tin ku bisa ku ta un kaminda largo hospital a kana. Den pasado ta kritika so bo ta tin di hospital. Bo ta tende ku hospital ta gana premio na Genève. Awe nos ta finalista na Genève den e e parti aki, osea un menshon honorabel pa responsabilidat sosial i ambiental. Ke men no solamente nos ta brinda kuido na Aruba, pero nos hospital tambe ta perkurá pa responsabilidat sosial i ambiental meimei di nos komunidat. Ta un or mas sinkuenta minüt, ta ora eksakto kinan den studio. Ta un or mas 51 minuut. Awe a inicia oficialmente Djes tres di novèmber, maginá bo, nos a kuminsá i a kaba ku e kampaña di fin di aña einan na Gloria. Den e fin di siman ku a pasa, mi tabata presente na Gloria na momento ku ta tin e tasting pa loke ta e menú di fin di aña na e diferente restaurantnan ku ta situá den Gloria. Bo tin P.F. Chang claro cu ta masha popular, bo tin Olive Garden, pero tambe aña aki tin algo nobo, nan lo tin un sesion unda tabata Gloria Market y den bo por bay hami haci Christmas dinner of cena di Pasco cu un menu di nan, ke men no menu di P.F. Chang, no menu di Olive Garden, pero menu Rubiano, crioyo, cu ham, cu kiko, boli, cachupete, sopi, cabrito, un co completo ruman. Y nos tabata presente pa Teste, pasobra ora ku ta kuenta di testmento i kuminda, bo por invitá mi anytime. Manera bolo preto na bruid, mi tabata klabá einan serka mi amigo Charles Franken hunto ku chef Jesus ku a zòrg pa e tin sufisiente kuminda pero tambe e diferente produktonan i opshonnan ku bo tin. I mi tin ku bisa bo ku pa e rato ku ami ta tei, mi no a keda te final. Tur restaurant ta bon, ma wak hopi hende na PF Chang, hopi hende a a taste na Olive Garden, pero kere mi, na final di dia no tin nada mas miho ku nos mesun kuminda Rubiano y esei ta resalta. Amigo, kiko e pueblo por spera di bosnan p'e temporada aki di fin di aña? Kon a bai Patrick, bon tardi, danki p'e oportunidat. Sí, sigur ku sí, manera menshoná kaba, e fin di siman pasá ku ta ta djabièrnè, dia shete i djasabra dia ocho di novèmber nos ta tin e promé, por sierto, promé biaha nos ta hasi esaki. E holiday menu tasting ku ta pa presentá e menu di kada outlet di Gloria i ta asina ku di bèrdat ta tin bon akohida. Nos a tin mas o ménos mas ku doshen persona dentro dos dia i mas di sinkuenta kompania pasobra e punto ta tambe pa fasilitá e kompanianan korporativo ku sa pa por hasi nan nan Christmas dinner i nan evento den espasio di Gloria Market i ku tur e opshonnan ku por kis entre e menunan di PF Chang's, Olive Garden i E diferente menu manera nos conoce e tradicional cu tin ayaca, e ham di Pasco, e galiña y tur e cos dushinan manera boli cashpet, boli pruim, tur locual cu ta Gloria tambe ta ofrece. Y e caso aki con ta bay participa den e campaña? Si, e campaña eigenlijk e campaña di fin di aña ta tur aña nos ta haci un campaña di fin di aña e ta cu e awe por cierto el a cuminsa caba, el a cuminsa trempan ya Gloria ta full dorna caba. Epa! Kla den ambiente. Kaba ku si, den ambiente di Pasku, di fin di aña, manera nos tur ta gusta. E e kampaña ta pa bo gana, bo tin un chèns di gana un krusero, Patrick. Oké. Un krusero di Disney. Kon bo ta, ke men, segun bo kumpra. Segun ku bo kumpra, si. Pero kon bo ta hasi den bo app òf òf bo ta yena. Korektamente. E ta un tómbola, pero no manera tradishonal, pero e ta digital. Germen, ora ku bo hasi bo kompra di 25 florin òf mas, ku kada kompra di 25 florin na Gloria, Bo tin ku usa si e Gloria App pasobra esei ta bo ticket eigenlijk, bo entrada pa e tombola. Okay. Bo Gloria App of e Supercard ku ta esun di The Movies. Okay. So asina ku bo hasi bo kompra na kualkier restaurant na Gloria of un ticket di movies, bo ta partisipá ku 25 florin. Kada 25 florin ta duna bo un entrada, dus un ticket pa e tombola. En si bo tin 50 florin gastá, bo ta haya dos entrada. I ya, esei ta bo entrada pa. pa participa eigenlijk den e campaña aki di fin di aña, no? Cu ta un crucero cu nos ta rifando pa cuater persona. Pa bay unda? Pa Disney, de un Disney cruise. E ta sali di Merca ta pasa Bahamas, ta dal full e full e buelta den e area ey, anto esey esey ta eigenlijk pa cuater persona cuater anochi cu ocean view. Ja, ja. Anto e e ta te ki dia ta bay? E ta cuminsa awe te cu fin di december. Dus 31 di 31 di december. december, anto nos ta sa kegando un siman despues cu lo ta 5 di januari mas o menos. Mi ta kere pa cuminsa nos mester bo tin cu percura pa bo download e app di Gloria den bo Correctamente. telefon. Of registra como un member di Supercard. Un di Ta e dos. dos opcionnan, si. Y ora bo yega nan na Gloria, bo ta mustra nan e app, nan ta Bo scan e compra, y si. bo ta haci compra, entonces nan ta keda acumula bo puntonan pa Si. asina bo participa. Corecto, bo ta haya punto cu bo por usa despues y plus e 25 florin cu bo gasta bo ta participa automaticamente den e e sorteo aki di fin di aña. Y y mas ainda, dor cu nos ta den fin di aña, nos ta bisa cu cada ticket manera bo bisa 25 florin bo ta haya un ticket, ke men 50, si bo tin shen florin, Bo ta haya kuater entrada pa e tómbola i si bo gasta doshen òf mas, Patrick, e entra e ta bira dòbel. Kier men normalmente ku shen florin bo ta haya kuater entrada, tòg, kada bintisinku, ku doshen bo ta haya ocho, pero ya ora ku bo yega doshen i sinkuenta por ehèmpel, en bes di bo haya dies, bo ta haya dieseis. Hesus! Kua drechinan? Sí. Bo tin mas chèns pa gana. Mas chèns pa gana ku mas ku bo den un solo kompra, mas bo bo gasta, mas chèns bo tin pa gana, sí, korektamente. Wel, ya bo sa caba. Esaki ta e temporada di fin di aña na Gloria y eynan tin un Disney Cruise pa cuater persona pa bay disfruta. Dus den caso cu henter un famia, mama, tata, yu, anto bo por bay participa, bay disfruta di un Disney Cruise. Con bo por haci esaki? Bo mester Download bo app di Gloria of si bo tin e caba us'e na momento cu bo consumi of tambe si bo tin e supercard di The Movies tambe bo ta participa den un tombola digital cu na cuminsamento di aña lo saca e ganador aki. Sí, corectamente. Y pa mas informacion di e campaña nan por bishita gloria dot aw, cu ta e website di Gloria, y despues di binticuater ora di bo compra, e dia siguiente, bo por check tambe na gloriafriends dot com. Gloriafriends dot com e dan bo ta hinka bo email ku ta registrá ku bo Gloria app òf bo Supercard i bo por wak tambe kuantu entrada bo tin Patrick, kuantu entries bo tin. Awel, ya bo sa kaba. Up to date esaki. Awel, Sí. tur esei ta tumando lugar na Gloria. Bo tin kuater tambe pa mi. Gloria ta um, manera mi a bisa bo den fin di siman a presentá e diferente Opshonnan di menú ku bo por disfrutá di dje durante e temporada aki. Ta bon pa bo sa i ta bon pa nos informá bo ku tantu na Olive Garden komo na PF Chang tin un menú adishonal speshal pa e season aki. Bo no ta bai ham di Pasko, pero bo ta bai haña otro konan ku ta, kere mi, hopi mas dushi ku nos tur a disfrutá den fin di siman. Korektamente. Si bo kier ham di Pasko. Tambe tin. Tambe tin. Esei ta di parti Gloria mes. Laga nos mira aki. Sí. Manera nos sa, nos ta den e temporada di fin di aña, de holiday, dus nos tin holiday menu tasting, nos tin e menusnan di PF Chang's, Olive Garden y tambe di Gloria mes cu ta e food court y bakery cu su bolonan y cosnan dushi pa e fin di aña. E ta available ya, eigenlijk nos ta cuminsa caba di diesshete di november, nos ta cuminsa tambe cu un campaña cu nos ta bay lansa pa fin di aña, dus ya di nan caba ayan adelante hendenan por cuminsa book y desde awenochi mes caba tambe si nan ta gusta algo nos tin e formulario pa yena e order y bo por book bo espacio pa Olive Garden, PF Chang's of Gloria Market caminda nos ta awoki actualmente. Si nos tin PF Chang's cu tin un menu echt special pa holiday, pasobra nos conoce PF Chang's con su cushinanan, cumindanan asiatico y nos tin Olive Garden cu tin e pasta pero ta tur un cos un menu special pa holiday dus na un solo prijs y nos tin e food court di Gloria cu eynan si nos tin cuatro opcion di menus cu ta mix di cosnan tradicional manera ayaca, e galiña, e ham di Pasco, e pan yená y e bolonan cu nos ta ofrece tambe di bakery cu ta cosnan dushi. Mi ta invita pueblo di Aruba pa pasa ainda nos tin disponibel e tasting y nos tin naturalmente pa nos por contact Charles cu ta esun encarga. Nos tin e number di telefon tambe email y eynan nan por pasa y ya nan por pasa personal nan por manda email contact y pidi pa e menu cu nan ta prefera. Amigo, esnan ku ta interesá pa organisá Christmas dinner na PF Chang, Olive Garden òf na Gloria Market, kon nan ta tene kontakto ku boso? Sigur ku sí. Pa esaki nos tin dos manera ku ta via mail, nos tur konosé, esei ta e mail di Charles mes, Charles Franken, ta charles punt franken at themovies dot aw, charles punt franken at themovies dot aw, i tambe number di telefon ku bo por yama òf whatsapp ku ta 597 6882. Mi ta ripití, 597 6882, ei bo tuma kontak ku Charles Franken i e ta yuda bo ku e quotation, e order, lokual ku bo ta deseá pa e temporada di fin di aña. Perkurá pa bo liña ta na awa, buk trempan, paso e ta yena lihé. Ke men pa asina bo tambe por sigurá bo bo fecha i bo orario pa asina huntu ku famia òf ku koleganan, amistatnan, ser un grupo i bai kome disfrutá di e diferente opshonnan ku tin na Gloria situá einan riba Sasakiweg. Amigo hopi danki, tur kos bon. No, masha danki. Éxito. A bira entretanto dos or mas un minüt. Prome ku mi ke sigui mi ke informá bo ku den kuadro di dia di diabetikonan, diabetis, ku ta rekordá e siman aki, Aruba Lions lo tin un charla di diabetis i ku a tuma lugá resientemente. Nos a keda pendiente pa mas informashon riba esaki. Tambe nos ke kòrda bo ku The Movies, den e kaso aki ta kòrda bo ku desde awe, diestres di novèmber, e pelíkulanan ku bo por pasa mira ta Now You See Me, Now You Don't, tambe The Running Man, tin Bujonia, Margaret Abraham, tambe lo tin tambe tin Giselle Paris, Opera Ballet i tambe Soccer Game lo ta awe ocho or di anochi, Kòrsou kontra Bermuda di IMAX. Tene bo por mira e wega di futbòl aki unda ku bo ke, kon ku bo ke. Pero mir'é riba un pantaya di 40 pia asina aki di IMAX. Ke zonido, manera ora nan skòp e bala ta manera bo tras nan skòp e òf ta ban di bo. Esei ta awenochi ocho or na The Movie. Yega trempan si ruman, pasobra ta bai ta yen. Mi ta bisa bo djawo e ta bai ta yen, wak bo ta trempan òf buska bo teka trempan pa bo sigurá bo entrada na The Movies awenochi ocho or, ora ku nos rumannan di Kòrsou ta enfrentá Bermuda. Kon nan ta bai gana Bermuda awenochi? Nos no ta bai pa partisipá awenochi, awe nos skòp bala pa gana. Ke men atrobe palabra di hopi sosten, éksito pa nos amigunan di Kòrsou. I mañan djabièrnè, mi ta kòrda bo, mañan djabièrnè dieskuater di novèmber na Wayaca shen nobenta i nuebe, mañan ta Azúcar Live Entertainment na Oxygen Cocktail Lounge. Oxygen Cocktail Lounge lo tin Robert Maduro y Azucar. Nan ta den happy hour henter anochi tin bucket di cerbes, balashi y chel pa henter anochi pa solamente 30 florin y nan tin cocktails nan na two for one. Si bo pidi margarita Aruba Riba y tambe frozen daiquiris. Esey ta mañan djabièrna entre for di Nuebe or di anochi pa un or di mardugá. Oxygen Cocktail Lounge. Tambe mañan djabièrnè seis or i mei di tardi riba Plaza Daniel Leo lo tin sendemento di lus di Pasco Grandi. Sendemento di lus di Pasco Grandi mañan djabièrnè seis or i mei na Plaza Daniel Leo. I mi ke kòrda bo tambe ku e ora di djadumingo dia dieseis di novèmber for di dos or di atardi ta cuminsa prepara y tres or e homber santo Sinterklaas ta yega Aruba na Aruba Ports Authority na gate number cinco dilanti di Welcome Plaza. Mi amigo Mark Figaroa esun di mas bon mucha lo ta presente tres or di atardi pa saluda Sinterklaas ora e yega cu su Pieter Baasnan na Aruba. No lubida djadomingo tres or na yega for di dos or di merdia caba porta di waf ta habri y esey lo ta na gate number cinco na Aruba Ports Authority pa asina nan por bo tambe por saluda si bo ta yu chikito etcetera famia bo por saluda e homber santo. Y Blossoms, Blossoms tambe ta corda bo cu nan tin nan Chinese Christmas menu. Si bo ta buscando comida chines, Blossoms tin un menu special pa Pasco. Nan tin appetizer, nan tin e comidanan principal, por ehempel, nan tin roast barbecue pork, green pepper steak, mandarin orange shrimp, General Tso's chicken, vegetable, tambe fried rice. Tur esaki na Blossoms y nan tin ice cream di Santa Claus tambe como dessert. Ke men perkurá pa bo yama nan 586 3388. 586 3388 esei ta number di. Blossoms pa e parti aki di Chines y si bo ta buscando e Hibachi Christmas menu eynan tambe bo por scoge entre filet mignon, chicken teriyaki, flambé shrimps, bo por haña filet di salmou, teppanyaki fried rice y tambe vegetables. Bo tin tambe Santa's ice cream, tur esaki. Atrobe e number 586 3388. Y nan bo, e ora bo yega den Vivian ta dabo un servicio tur afo. Ora bo yega cerca Vivian bis'é Patrick Pascal a manda cumbinamento p'e, p'e sa, p'e sa cu mi ta lubid'é. Y na final Fruteria Santo Domingo. Fruteria Santo Domingo hay un cargamento di fruta y berdura fresco for di Santo Domingo. Nan tin prijs special riba awacati. Awe nan tin cuater awacati pa solamente dies florin. Asina mes, cuater awacati pa dies florin so. Probecha y bay tren pan busca bo awacati na Fruteria Santo Domingo. Nan tin hopi cos mas. Djaweps ta awe ta di awacati. Fruteria Santo Domingo ta keda dilanti Hospital Bieu na Playa, dilanti La Granja na Playa. Yega mesora buska bo awakatinan na kuater pa solamente dies florin. I na e parti final di nos informenan mi ke kòrda bo tambe, mi ke mi ke konta bo ku nos amigunan di Luna Foundation, un fundashon ku nos a sostené mashá pasobra nan ta traha ku alma i kuerpo sin fin di lucro, ke men boluntariamente pa cuida y rescata cachonan, pushi, etc. Nan ta haci un apelacion grandi na nos comunidad, probecha pa steriliza bo mascota gratis e luna aki. E intencion ta, bo tin bo mascota na cas, pushi of cachó. Bo nunca oper'é. Bo sa ripará ta cuanto nos tin riba caya. E problema riba caya a bin dor cu esunnan na cas no a wordo operá. Luna Foundation hunto cu Caudari, hunto cu Stimami Steralisami, nos tin un proyecto. E proyecto ta full e luna aki di november. Shete dia den siman. Dus no pa bo no bisa no, mi por den siman, pero den weekend tambe nos t'ey. Nos tin un number cu ta 567 4738. No yama nan, bo ta manda un WhatsApp. Den e WhatsApp bo ta bisa cuanto mascota bo tin. Embra, macho, cachó, pushi y nan ta duna bo un cita. E cita, e driver ta bin seca bo. Nos driver ta bin seca bo. Bo no tin cu ni sali fo'i bo cas. Nos driver ta bin seca bo, e ta busca bo mascota. Bo ta laga e sa ki bo mester. Anos ta opera nan por nada, pero si na bo cas bo a ripara, ay, luna cay un tiki preta, mi mester di cuminda, bo ta laga e driver sa. Hunto cu bo mascota nos ta manda algo pa bo. Bo tin bo kachó mará na kadena ku nos tur sa ku no ta oké? Bo ta laga nos sa kon nos por yuda bo. Si nos por bin ku un koi pèlèt pa drech'é pa zòrg ku bo maskota ta safe na bo kas. E no ta djis operá so. Nos ta hasié ful pa nos sa ku bo maskota ta bon, ta safe na bo kas. Sinku seis shete kuater shete tres ocho. Bo ta WhatsApp i nos ta yuda bo pa bo por sea un doño mas responsabel. I sinku seis shete kuater shete tres ocho. Mi ta ripití e number, sinku seis shete kuater shete tres ocho. Manda un WhatsApp, bo adrès, por ta hasta potrèt di bo maskota i pa nan bin, pa nan sa ora nan bin ya mentalmente nan sa kiko nan ta spera, si ta un pushi òf kachó, nan ta kla pa bin busk'é i ora kaba di operá nan ta hib'é bèk pa bo. I hasta Zoe splika ku nan ta hasi mas kos tambe aserka si abo tin mester. I kon ta bayendo ku tur e operashonnan? E ta bayendo tremendo. Nos pueblo ta reakshonando. Dor ku esaki ta di laatste luna, pasobra desèmber e veterinarionan ta tuma nan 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 vakansi, tur mester relax un rato pa kuminsá yanüari atrobe. Pero ful e aña tur dia nan tabata bezig. Nos ta promote awor un tiki èkstra pasobra ta di laatste luna, pero e ta bayendo. Nos a operá Casi mil, si nos no a pasa e mil foi ora nos a cuminsa den februari, dus nos isla ta reaccionando, mi ta orguyoso cu nos nos hendenan ta reaccionando, cu nan sigui asina si, pasobra e problema cu cachor riba caya ya bo a ripara, e e ta e ta birando fastioso pa hopi hende, dus e problema ta cuminsa na cas, Sinku seis shete kuater shete tres ocho, Esei ta e number pa WhatsApp, no pa yama, pa manda un WhatsApp y asina nos por yuda bo. Bueno, nosotros comenzamos alrededor de marzo con junto con Soy Estimami para hacer la mayor cantidad de, de operaciones posible. Y bueno, gracias a Dios hemos tenido una buena reacción. Estamos haciendo... Um, hubieron algunas eh, lunas que bajaron la cantidad, pero ahorita está volviendo a subir. Tenemos suficiente espacio. Es el último mes que tenemos. Vamos a operar hasta noviembre, 30 de noviembre. Full, full los 7 días de la semana. ¿Cuánto, ¿Cuántos mascotas pueden operar al día? Podemos operar alrededor de 35 mascotas. ¿Y cuánto dura una operación? Una operación puede durar alrededor de 15 minutos. 15 minutos. Sí, es, bueno, los veterinarios que estamos trabajando acá la hacemos suficientemente rápido, pero generalmente, generalmente una operación puede durar un poquito entre 15 a 30 minutos, pero más de no. No es complicado. No es Ya lo complicado. tienen. Eh, la, la más complicada es las perritas hembras, que son las que pueden tener algún tipo de, de sangrado, pero ya que no hacemos ningún tipo de examen previo a la operación, pero hace, si vemos que el perro está, ejemplo, lo vemos anémico, lo vemos muy decaído, no los operamos. Avisamos al dueño que vamos a trabajar con el tratamiento, hablamos con la fundación, arriba el tratamiento y la fundación cubre el, el tratamiento de las personas. ¿Satisfecho con el trabajo? Muy satisfecho. Gracias a Estimami Esterilizami, Luna, que nos ha ayudado mucho. Y bueno, esperamos continuar el año que viene. Para el único objetivo que tenemos es eliminar los, los perritos de la calle. No queremos más perritos en la calle de Aruba. Súper. Señor, usted es el que llega a la casa de la gente. Cuéntenos cómo va, qué encuentra usted. ¿Usted encuentra a la gente? ¿Cómo se, cómo se enfrenta el- al- la mascota? Porque hay veces no es fácil. No, hay veces que son muy grandes, mm, son rabiosos, pero normal, ya se llevan, se montan en el kennel, se suben al, al van y se traen normal. La gente llega esperando su cachorro después de regreso y su tratamiento y todo bien. Y la gente contenta. Sí, muy contento, muy contento con el trabajo que se está haciendo. Ainda nos ta haña sorpresa. E, e ta menos, pero ainda tin. Mane, baby steps. Nos, nos, nos hende ta siñando. Pero ainda aki un, un par di cas bo bay bo ta wak cu nan no ta consciente di cu nan ta haciendo fout. Nan tin nan cacho mara cu cadena den nan nek ainda bo ta wak esey aunke bo ta splica nan nos por yuda yuda bo cu un halsband nos por yuda bo mare diferente. Ami ta contra maramento pero ya e e ta mane den nos cultura dus bo tin cu yuda nan pa haciele pa e no haci e mascota dolo. Pero esey pa mi ta esun mas cu bo ta wak na cadena anto cu cadena rond di nek cu ta creciendo den nan cuero. Ley di cacho no a funciona? No, e tey, pero. Tanto bal. Tanto bal, e tey. Ami lo bisa, si nan cuminsa parti but, eynan casi tur e problemanan lo bay. Paso, si hende haci algo fout y bo no no tin consecuencia, ya, nan no ta stop. Cuanto cacho nos tin riba caya cu abos nan ta, bos ta, bos ta, bos ta kere boso sa? Nan di entre un diescinco mil cu binti mil. Y pa mi e ta creciendo, paso den un siman nos a yama ne cuater neshi di puppies benta riba caya, hasta aki tras den mondi. Dus bo tin par di hende, mi no ta bisa ta full Aruba, nos tin par di hende cu ta mane nan no ke siña. Irresponsabel. Masha irresponsabel mes. Si, nos cacho ta pa reproduci, pero nos hende tambe ta pa reproduci, pero saben ke men cada nuebe luna nos ta haña yu. Opera bo mascota, bo no por zorg p'e. Bo no por ni zorg pa bo mes, stop di laga nan haña puppies tras di otro. It it makes no sense. Ya. Awor kon nos por eliminá? Pasobra ami ta bishitá paisnan ku bo no wak kachó riba kaya. Kachó ta parti di famia. Kon fásil ta pa logra esaki na Aruba? E no ta algo een, twee, drie, no ta fásil pasobra nos tin tantu riba kaya. Ma wak hopi hende di si habri kill cage bek of benená nan, pero si e mentalidat no kambia pa operá nan anto pa wanta bo kachó den bo kurá, pasobra esei ta e lei, kachó den kurá lei e ta, e mester ta den bo kurá, oper'é, bo no ke oper'é ya, that's up to you, pero ku e ta den bo kurá, einan bo ta kuminsá anto ku edukashon na e skolnan, pa e muchanan, pa e young adults, pa nan komprondé ki ta pasando, ki ta bayendo fout, pero un un solushon un dos tres pa esunnan riba kaya awo. No, anto matando nan no ta e solucion tampoco. Ya, bosnan mester di kico na Luna Foundation pa sigui haci e trabou bonito cu bos ta haciendo? Voluntario. Um, placa semper, pero hende. Pa hende compronde ki nos ta haciendo y pakico nos ta haciendo. Un hende a bisa si, ta nan hobby. Esaki no ta un hobby, e ta trabou duru, e konan ku bo ta wak ku ta pasando riba nos isla den hendenan kurá, niun hende no ke hasi esei djis pa pret. Dus hende ku por yuda nos, nos tin kasi doshen bestia aki tras ku no ta kachó so, bo a wak nos tin nos kabrito, nos tin porko. Hende ku por yuda, ku kier wak ki nos ta hasi, ku ke komprondé paki nos ta hasiendo loke nos ta hasiendo. Anto asina Aruba ta. Nos ta spera ku nos ta bira un tiki, nan ta bira un tiki mas konsiente. Pasobra ta un problema grandi nos tin riba kaya ku nos maskotanan. Ya, i boso mester hende pa bin wak i duna un man, sikiera un be pa siman lo ta sufisiente si boso reparti e trabou. Yes, si nan kier bin pa dos ora den dia, un un bes den siman pa dos ora pa yuda ku e puppies of pa yuda ku e e farm animals tambe ta bon, of pa yuda piki pupu den den e kura tambe ta bon. Ami no por bisa un hende bin pa ful un siman. Par di ora, si bo tin un dia liber bo ke subi tereno bin pa dos ora, we take it. Loke nan ke ofresé nos ta tum'é. Ya. Shownan i pa si ki number nan por haya Luna Foundation mes? Esaki ta e number? E fundashon mes ku ke yuda ku un donation of kuminda etcetera. 563 6567 No yama mi, manda mi un WhatsApp pasobra si mi ta trahando ku e mi kachónan mi por tuma telefòn. Hende ta rabia tin bia, si nos ta keda yama yama i no ta kontestá. Ya, mi ta sinta banda di telefòn. Nos ta bezig. Lo manda un WhatsApp si ta urgente i bon haña mi ya bo ta yama un veterinario. Ami no por yuda un kachó ku outa dal riba kaya. Bo por busk'é hib'é vet e ora bo ta yama mi. Pero 563 6567. Esei pues ta Luna Foundation, specialmente ku ta nan ta pidi hasi pueblo un apelashon na pueblo pa sterilisá bo bestia, sterilisá. Bo ta laga e kachó, kachó ta keda wèrp, produsí, produsí, produsí i abo no tin tempu, bo no tin plaka, bo no tin kaminda pa warda nan. Ki bo ta hasi? Entra den bo den bo outo bai laga nan den mondi, laga nan banda di dòm. No rumannan. Esei no ta un kos ku nos mester hasi. E manera Speed a señalá, bo ta kanda na Hulanda riba kaya, bo no topa kachó. Bo ta kanda na Bogotá riba kaya, bo no topa kachó. Bo ta kanda na New York riba kaya, bo no topa ku kachó. Dikon na Aruba si? Kebe nos mester komprondé ku tin regla. Aruba desaroyá, Aruba a inová, Aruba krese, pero nos mester krese den mente tambe. Nos mester krese den norma i balor tambe. Ta para bira na Aruba tur kos ta okey. Nos ta hasi wega, no? Dilanti parlamento di Aruba nan ta kria un gai. Dilanti korte nan ta kria un gai. Kiko e papa? Un gai pará dilanti korte. Galiña gai dilanti di di parlamento. Pero esei ta bisa bo ku ente na el a nase. Tin un bisiña tras ta kriando un gai i ente kaminda pa ward'é. Anto esei no por. Pushi, kachó, tur kaminda ta manera, ah okey, leuk, no. Bo ta kria buriko, bo mester un kaminda pa warda nan. Bo ta kria porko, bo mester tin un kurá pa bo warda e porkonan. Bo ke kria baka, bo mester tin un kurá pa e baka. Bo por kumpra un baka, anto lag'é lòs kana den bario, kome tur kaminda. En ta bai. Ku kachó ku pushi ta meskos. Pasobra e koki ta bayendo for e man i e ta bira un normalidat. Ayera òf den siman nos a trese padilanti un meneer ta bisa e kos a bai asina erg ku un grupo di kunukero a bai sinta ku minister Arthur Dowers di hustisia pa splik'é kon serio e koki ta kachónan, kachónan agresivo sin doño riba kaya ku ta drenta nan kurá ku nan si tin será ku nan kabrito, karné, bestia chikito, porko drenta nan tereno mata nan bestianan, masakrá nan. I ken ta para responsabel? No, ora nan haña e doño, ami por yuda, awo si abo por yuda ami tampoko por yuda, ta di be bestia ta. Pero ora e kachó nan hasi malo, no, no di mi tata, kuminda mi ta dun'é. I e ta zona masha duru, pero Mi no sa si tin otro solushon ku no ta pone e bestianan ki drumi, esunnan ku ta sin doño ku ta kana rònt. Mi ta skucha Zoe bisa, no, esei no ta e solushon. Awor bin ku e solushon anto. Bin ku e solushon. Pasobra e meun hendenan ku ta grita, no, nan a sera kel cage. Pero Aruba tin miles di bestia sin doño ta kana rònt riba kaya. I awor el a bira un problema. Promé nan di, ah, kachó, kla. Pero awor, hende grandi, adulto mayor ta kana den nan bario, kachó ta morde nan. Mucha, kachó ta morde nan. Mi ke papia mes di mi amigonan di pòst kantor ku tin ku pasa riba i risibi awa i koriente bo kas, kon kachó ta persiguí nan, morde nan. Awor kachó ta drenta den kunuku di hende, mata nan bestianan. Ke men algo me sucede. Politiconan masha bunita nan a pasa un ley di cacho. Tanto bal bo tey bo lagi tey, tanto bal bo tey. Asina e ley di cacho ta. Niun hende pa haci algo cu no kier ta bay polis bisa ey cacho a mata mi polis ta bisa wel entrega un keho. Pero no spera nada. Paki bo bin e ley no? Un tin handhaving. Pero laga nos ban mira. A bira dos or mas diesnuebe minuut oyentenan. Nos yega na e parti final. Prome ku mi bai mi ke korda bo, djadumingu awo e hòmber santu ta yega. Anto na Giselle Boutique na Nort nan tin e flanèlnan di Sinterklaas produsí aki mes, lokalmente na Marichi Printing. Marichi Printing a produsí flanèlnan speshal pa mucha i hende grandi pa djadumingu awo bo bisti bo flanèl i bai waf pa asina bo risibí e hòmber santu. Kòrda bon, E aña aki tin un cambio. Sinterklaas ta yega na waf na gate number 5. Mi amigo Mark Figaroa ta salud'é, bis'é cu tur mucha na Aruba ta bon mucha y despues ta cana cuné den un parada cu ta sigui riba tram. E aña aki e pa e Sinterklaas no ta bay core riba cabay. E aña aki e ta bay core den tram. Anto e ta subi e tram na waf, anto riba e ruta di tram nan ta pasa y tras den e e e e tras di Kong Hing bieu ei, nan ta pasa tras Royal Plaza ei nan, riba e ruta di tram bai ariba y ta bai termina na Plaza La Linda, meimei di kaya principal, meimei di kaya Betico Croes. Einan lo tin un actividad pa muchanan, especialmente pa e yegada aki di Sinterklaas. Djadumingo, pero pa bo bai claro, bai cu bo t-shirt no, pasa busca bo t-shirt na Giselle na Noord y asina tambe bo ta aporta na nos mesun companianan local. Claro pasobra Marichi Printing aki na Aruba ta printe, Giselle ta bende, abo ta cumpr'e, tur hende ta contento. Dos or mas binti un minuut, pasa un feliz atardi y nos ta conta cu bo mañan merdia sin falta, n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te mañan. Djasabra awo, djesinko di november shownan. Abo tambe ta kla pa The Best of the Best Powerade Cup? Awel, na Centro di Bario Brazil, djasabra awo, e lo kuminsá for di trempan kaba un evento kaminda ta bai tin un kompetensia di e Grand Master Henk Meijer tambe ta presente na su honor e lo bai ta. Ta bai ta Taekwondo! Taekwondo, Sede di Bario Brazil, evento ta kumsa nuebe ora di mainta, trese bo yu i abo tambe bin mira e kompetensia internashonal ku lo bai tin aya na Sede di Bario Brazil djasabra awo dia diesinko di novèmber. Bo tambe ta bon bini. Anto kòrda tambe ariba e e vruchtbrood, si, vruchtbrood a yega Aruba, probechá, esun sabroso, e Pan di Pascu manera ta yam'é, a yega Aruba y cantidad ta limita. Ranca sali, bay na Setco Esovil, Setco Esovil na San Nicolas y tambe Setco Boulevard, Setco Boulevard y Super Do It Center, Super Do It Center, Setco Esovil, Setco, Setco Esovil, Setco Boulevard y tambe na Super Do It Center bo ta haya e vruchtbrood pa bo saborea. E ta fresco fresco. Ayer nos a dal un kinano, el a baha mas bon cu dies brother. Ke men bai probecha busca di bo fresco fresco awo. Mane bo bisa bo Setco Boulevard, Setco Esovil y Super Do It Center. E pan di Pascu, e vruchtbrood a yega Aruba. Anto corda tambe riba Home Fun Super na Sabaneta cu tin e Black Friday Sale cu 25%. Y tambe mi kier recorda bo cu nan tambe tin un evento di Sinterklaas. Eynan mes bo ta haya tur tur e coy hunganan. Tur koe hunga ta bai tin shopping night. Shopping night tambe ta bai tin anto dia kuater di december di nuebe or pa nuebe or, nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi, diesocho pa bintitres di december tambe nan tei di nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi, diesocho i bintitres di december nuebe or di mainta te ku nuebe or di anochi. Anto 21 di december tambe di dies or di mainta pa cuator. Wak pa bo no perde e chens aki. Shopping night den gran forma ta loke nan ta ofrece bo na Home Fun Super cu tin tambe shopping night y e Sinterklaas contest cu tambe ta on na Home Fun Super na Sabaneta. Bin bo Sinterklaas y su helpernan tur pinta na color. Anto bo por participa. E ganadornan lo wordo lo anuncia dia tres di december. Tin e cantidad di spotnan ta limita. Bin di muchanan di tres pa sinku aña, seis pa nuebe aña, dies pa diesdos aña. Bin pinta Sinterklaas. Contest di pintamento di Sinterklaas y e evento di Sinterklaas ta dia bintinuebe di november. Scucha bon mayornan, bintinuebe di november di dos or di atardi pa cuator na Home Fun Super. Y di mes bo por participa, ta facil, sigui e tres stapnan aki, cumpra un regalo na Home Fun Super, ricibi bo teken di inscripcion for di e cahera, yena e formulario di inscripcion, Kora bon evento ta gratis, tin snacks, weganan, musica y hopi mas. Esey ta na Home Fun Super na Sabaneta cu ta on ke temporada di Sinterklaas. Office Systems Aruba tin un special awor aki ariba un desk electronico 650 florin e tin un boton e ta ahusta altura di e desk na 73 centimeter te cu 123 centimeter. Bo ta ahusta bo desk Na bo altura. Bo por traha pará òf sintá. Pasa na Frankrijkstraat. Probechá pasobra e oferta aki ta limitá ariba e special di e desk eléktriko aki, elektróniko aki. Bin serka nos na Frankrijkstraat dies i bai ku bo desk. Pop-up Market, 22 di november, 22 di november na San Nicolas atrobe, The San Nicholas Pop-up Market, 22 di november, nuebe ora mainta pa dos ocha tardi, Plaza Lolita na San Nicolas, e plaza dilanti Postkantoor na San Nicolas, ta bay tin bendedornan na cantidad, ya tin 41 bendedor cu a confirma. Ta bai tin webo lokal, berdura lokal, jus natural, bolo, kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Sin lubidá e kuminda, mainta bo ta pasa dal bo Johnny Cake i bo lunch lo tin e diferente sopi, oxtail, galiña stobá i e hot dog di Lambrines tambe lo bai tei. Probechá, pasobra ta bai tin koi kome I bo por hunga dominó i pasa rato dushi n'e dia 22 di novèmber na e Pop-Up Market na San Nicolas. I Kooiman tin e vèrf pa bo kas habri aña ku un koló fresko. Bai Kooiman bai buska bo vèrf. No lubidá, nan ta warda Ariba abo. E Give Back Bingo ta on y nan tin un campaña awor aki. Bo ta sigura bo cachi trempan prome cu 25 di november y bo ta participa den Bingo Aruba su Big Bonus Raffle unda bo ta ricibi 20 diferente chens pa gana premionan Extra! Probecha! Give Back Bingo di mas ku shen mil florin. Anto dia dieskuater di december e ultimo wega di bingo pa binti bintisinko lo tuma lugar i bo por gana kuminsando ku e prome wega na 5000 i e ultimo wega 30 mil florin. Esei ta ku e Give Back Bingo di Bingo Aruba kaminda bo por partisipa awor aki kumprando bo ticket for di trempan i bo tin chèns di gana premionan tambe. PKF ke kita bo e dolor di kabes. Si abo ta haya bo aanslagnan di belasting, awel PKF ta kla pa atende ku bo. Si, buska ayudo ku bo finansas. En buska di un eksperto pa handle bo taxes i finansas, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan di finansas, accounting, tax, audit, bou di un solo dak. Bo no mester sa tur kos di sifra. Na PKF nos ta yuda bo komprondé. Tuma kontakto ku nos. Laga nos handle bo kor di negoshi pa bo. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Esei ta e number di telefon ku abo por tuma kontakto ku nan. Dana Mineral Water, un awa for di seronan di Colombia, ta bin ku un E ta un mineral water perfecto pa consumidornan cu ta consciente di nan salud. Awor ki tin un ganga ariba e awa importante pa cu bo salud aki, cu tin un pH ideal pa un y tur, rico na calcio, tambe liber di quimiconan. Tuma contacto cu nan na 745 02 41 747. 53 60 dieskuater 40 pa un kaha di 24 60 sef un bòter Buska di bo Balashi 63 A nan tine pa bo Aros Emociones un aros ku tur kushina na Aruba awor ta usando tur restaurant tur truck ta usa e aros Emociones. E ta di Brazil. Anto awor aki nan tin un ganga tambe. Bo ta kumpra dies sako pa bo restaurant, pa hotel, etc. Dies sako di bintisinko kilo. Anto bo ta haya un sako gratis. Kumpra dies, haya un free. E aros di Brazil. Yama nan 745 0241 747 5360 ta e number di telefon. Celtronics, abo ta buskando iPhone, Samsung. Bo ke drecha bo telefon. Bo ke kambia bo screen. Bo ke kumpra kaft nobo. Awel, Celtronics ta warda bo na Sabaneta, den Kaya Grandi i tambe na Shaba. Bin, pasobra nos tin e vehíkulonan eléktriko pa bo pa bo yunan. Nos ta bende was machine, stof, nos ta bende kos pa drecha kabei, nos ta bende frishider, tur kos, freezer, bin seka nos, maleta i hopi kos mas. Flat screen, nos ta bende rice cooker, toaster i hasta e Bluetooth speakernan nos tin pa bo. Nos ta warda riba bo awe na unda na Celtronics ku ta keda den Kaya Grandi i tambe na Sabaneta i na Shaba. Oxi Plus, Botica Santa Cruz, bai kumpr'é, rèk bo bida bebiendo Oxi Plus i mi kier a bisa bo ku bo tin chèns di gana Un flat screen TV tambe. Beth Bali keda kòrda e pueblo esnan ku ke hasi un Christmas dinner ku nan menu ta kla ku appetizer i tambe plato fuerte i tambe e toetje. Tur esei nos tin pa bo den un menu kompleto. Yama nos dos ochenta sero kuater kuarenta pa hasi bo reservashon. Akoya Akoya ta e kas di tur Rubiano na Kòrsou. Un fakansi ku bo yunan, un lugá será ku security, kas ku dos kamber, pool privá i tambe tin e área di hotèl ku bo hür bo kamber tambe. Tambe tin un pool públiko, kushina, bar, tur kos nèchi pa bo pasa un par di dia fakansi masha dushi mes. Dòkter Patrick van der Linden ta warda riba bo. Anto e ta kla pa yuda bo ku e sirugia plástiko i rekonstruktivo, breast augmentation, breast lift, tummy tuck i liposuction i hopi kos mas. Drecha bo nanishi, kachete dòbel nos ta drech'é, buraku di piercing nan orea nos ta ser'é. Tuma kontakto ku nos pa un konsulta na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. Aru Parken tambe t'ei. Nos ta selebrá mas ku dies aña. Nos ta dunando servisio nobo na e komunidat di Aruba. Sí, anto e ora ei, abo por paga un kaminda so na un mashin, hinka bo number di outo, paga pa tres ora, kuater ora i bo por para tur kaminda den e vaknan di Aru Parking. Probechá, no lubidá! Nos t'ei pa bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Nos tin tur e insektisidanan kla den un bòter pa abo mes spuit riba e kachó pa karpata, pa e fruminganan ku ta molèst, pa e kakalaka, raton, djaka. Nos tin tur kos ku abo mes por hèndel esaki na bo kas djis òf bo negoshi. Bin seka nos pariba di Nagico òf Subway na Dakota i bo ta haña nos kiosko i si bo tin pregunta nos ta atendé bo tambe ariba esaki. Aruba tambe mi kier rekordá bo ku Aruba Bank Ta informá bo ku bo tarheta di débito nobo ta kla pa buska. Anto si bo nòmber ta kuminsá ku R, S, T, U, V, W, X, Y, XYZ, ke men, ok, nos ta kla, e resto lèternan kuminsando di R bai dilanti, X, Y i Z tambe, anto e ora ei nos ta kla pa duna bo bo karchi Pick Up Center na EPB Hato. Nuebe ora i mainta pa sinku or di atardi. Bo ke mira un bon pelikula? Mi ta invita bo bai Gloria. Bai sinta den e sala trankil. Bo por kisa e sala ku bo kier. I bo por sinta kome, pidi bo kuminda via menu i nos ta bin trese bo kuminda pa bo mientras bo ta wak bo pelikula. Dushi meskos ta na kas bo ta. Mas dushi ku na kas. Esei ta na Gloria, na The Movies ku ta warda ariba bo. I kòrda bai Kampion, te ku tres or Kampion ta habrí, bai buska bo piská fresko ku ta warda riba bo. E piská fresko, Kampion tine pa bo. Pargo na mochi, bai busk'é. Siboyo pika temperá, pan dushi krioyo, banana pa bo hasa, e frionan masha dushi mes, Kampion tine pa bo. Kidanan dos biaha nan yegi atraká. Hende di edat ku tabata bini di e kas pueblonan kana bai abou pasobra no tabatin trapi. E ta tera tera nan por slep kai abou. Ora hende grandinan den biaha nan bo baha e kos ki i ni subié. Ora awa yobe bo por pasa kinan. Nos hay un trapi pa e hende grandinan. Foral pa ora awaseru ta yobe e ta yena ku awa i mi ta hopi gradisida na nos minister ku el a yuda nos ku un trapi pa espesialmente mas pa hende grandinan hasi uso di djele, un bon uso. Danki. Nan a pidi pa nos traha un forma di un trapi i awe nos a bin wak kon leu Dewe ta. Dewe ta trahando ariba e trapi, ta kasi kla. Nos ta yegando basta leu, un pida mas falta i e ora ei e trapi aki tambe ku ta yuda e pasada pa e siudadanonan. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Best of the Best 2025 celebrando 30 aña. E aña aki na honor di Master Henk Meijer. Lo ta dja 5 di november 2025 cuminsando nuebe ora y mainta na Centro di Bario Brasil. Pa pay per view bay Facebook page Stichting Brasil Taekwondo y click riba su QR code. Best of the Best, Best of the Best, dja 5 di november na Centro di Bario Brasil. Ta momento pa conecta, progresa y eleva bo futuro. E evento di network y business mas grandi di Aruba a yega! Expo Atia, november dieskuater y diesinko na Renaissance Convention Center y e gran final, Atia su evento corporativo anual. Empresario, studiante, profesional, esaki ta bo oportunidad pa crece y inspira. Busca bo ticket na Pay.away. Pa ticket pa grupo y compañia contacta e team di Atia na 582 7593 of na email expo at atiaaruba dot org. No keda afó! Konektá, progresá, elevá! Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habrí for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habrí for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.